szkołowym webinarium. Tym razem będę nama tyle przeswiecił temat teatru. Jak jem dostać ciasto przed jastra, ma wiele zapytań od szkolnych, brakło wiele jakiś płemłece, żeby na jastrę prawie przerechtować jakiś krótki materiały teatralny, czy ten jastrowy fiurofaj. Wiem, że w jednych szkołach był on przygotowany, bardzo z tego cesio, ale pokazywy to, że takich materiałów nama trzeba. Bardzo cesio, że są z nama dzysy głesce nasi przeryciony, tyle na są początku przewitum doktora Eugeniusza Pryczkłewścigłe, który wcyk nas wspiry w naszym działaniu edukacyjnym i tym, co mlezie swoją widzą z tą wielką biblioteką, czyli to znaczy, że książków wiele tam jest, rozmaitych, także serdecznie witam, one są tacy rozmaty, także nie wiem, czy ma to łeby, czy ma, o tak. A witam też bardzo serdecznie Jerzygłę Stachurścigłę, kompozytora, nasigłę zacnygłę, który wiele lat był kierownikiem muzycznym w Teatrze Miniatura w Gdyńsku. No i jak teatr miniatura, teatr to były te muzyci, ale teatr jemu bardzo bliski, z bardzo wiele rozmaitych dokazów sum zaczynał, jeśli chodzi o kasiepści teatr. Wiecie, w innych placach i myślę, że to doświadczenie był szkolnym dyrektorem szkoły i tyś to wszystko wprowadził prawie od tej strony dyrektorowani, także i tyś szkolny, także myślę, że to doświadczenie będzie dla nas bardzo ważne. Witam też bardzo serdecznie Katarzyna Michalska, która jest kierownika Teatru Jantark, prowadzi też fundacja Tery, która na małe prawiły swoim doświadczeniem. Ona jest nie kasiepką, a tyle na kasiebach łesadła, ta kultura stała z od linii bardzo bliskiej, bardzo wiele robi dla Jantaru, naszego bogactwa, wspaniałych i będę mogła powiedzieć, co w jaki sposób, taką swoją myślą, w jaki sposób teatr i zdania wpływy na rozwój dzieci, młodzieżne, jak można parłączyć, ona to tak zrobiła, że nie robiła całych przedstawków po kasiepsku, leno słowa, od tego chciała wyjść, także myślę, że będę mogła na tyle wiele na ten temat powiedzieć. Będę też nasi głosca za chwilę, naszym głosca Werunka Cejnowa, która nasum tam pociąg, że nama też co przygotowa na inny webinar zrechtowany przez PCN, Płemierski Centrum Edukacji, ale tam to było jednorazowe, nie było to nagrody, a mam wiadła od szkolnych, że chcemy móc do tego sygać, chcemy mieć dostęp przez nagrani, temu no to jest bardzo ważne, żeby to, co ona nama przedstawić, było nagrody i żeby każdy mógł do tego zazdrzeć sobie. Jeszcze tyle informacji takich na zaczątku. Po pierwsze, rzeka, że już dostępny na czacie jest ankieta ewaluacyjna. Ona jest bardzo ważna i bardzo brekwewny temu, że no po pierwsze do GODN-u musia tam przekazać wiadła, a druga rzecz, bardzo bym prosa, żeby w tej ankiecie napisali, jakie tematy, jakie myśle, jaka edukacja, co by było dla was ważne na płesobny rok szkołowy. Przed każdym rokiem jest to jakby sama zastanawiam, temu było tematy, które miele latos, rozmaity, też wyszedł ten teatr, ale mamy ta swoje też brekwewnote, jeśli od tej strony chodziło ta metodyczną, dydaktyczną, to bardzo proszę napisz ta waj potrzebę. Co wam chce na przyszły rok? Myślę, że na gwez będą chciała zrobić z tych takich więcej szkoleniów stacjonarnych,
tych zindzeniów takich bezpłaszczydnych, bo też wiem, że one są dla bardzo wyrtny, barowyrtny, ale wyrtoscowy, ale no też wiemy tak, że jeśli gdzieś są odbiły taci zindzeni, to nie wiedno wam pasuje, żeby w tych głębinach gdzieś tam dalek dojechać. Temu no, będziemy so starali to robić tak hybrydowe. I te stacjonarne, i też te chterne mumy tiłe. Jeszcze przebyć o tyłe, żeby każdy wpisał swoje miono i nazwisko. Całe miono i całe nazwisko będzie to nama potrzebne do tego, żeby później, jeśli ktoś chce zaświadczenie zweryfikować, zrobię za chwilę, ale stałe obecności, jak jakiś z naszych gości będzie gydał, także bardzo to proszę. Tyś, żeby na ten moment wyłączywać mikrofon, żeby nama coś tam nie zakłócywało. Także to na sum zyciątk. Słuchajcie, myślę o teatrze, no każdy liczba można powiedzieć jest takim miłym teatra, jeśli ona jest prowadzony w sposób ciekawy. I kiedy była do mnie przejechany ze Szwajcarii, tyle Dreśka, która w Misiewie miała swoje dzieci i wtedy ona przyszła do mnie na jedna liczba kasiepścigłe i też prawie gada o tym, że tam w Szwajcarii oni taki sposób prowadzą liczbę języka, że na przykład dzieci są uczą słowizny sparłączone z kupiwaniem, z krumem, to richtig organizuje się w klasę dokładnie taką inscenizację. Je krum, są wypisane, czy nawet przeniosły ziewy rozmaity jestku, i dochodzi do tego, że są ci kupiwający, sprzedawający, przez to dzieci uczą się słowiznę, wypisanie dobrych tych słów, uczą się też no, takich tych prostych komunikatów. No przede wszystkim, żeby język stał się w interakcji, żeby on był takim naturalnym dla tych dzieci. Temu baro mnie so też ta łydba widza i też u siebie wprowadzą i chcę jej bardzo serdecznie do tego zachęcać, bo no żeby i teraz ciekawe też rzecz, ostatnio jakiem była na łetemku liczbie u Gracja na fopkę, bardzo piękno przeprowadzone liczba, tyle też, no okazywy są, że dzieci chterne, no ładnie dywna, tyle łycie, ale są kasiepścigłe szłe do krumu i są płeprosałe łe tamto płe kasiepsku i prawie to nama chłedzi w liczbie kasiepścigłe języka, żeby to było ciekawy, wyrtny. Mamy też z was tego korzysty z uczbów Gydume po kasiepsku, tam też jest takie małe forma teatralny dialogów, rozmowów. No i na my w szkole, mając taki krótki dialog, też możemy to wprowadzać. Mamy też zasób jakby tych rozmaitych teatrów, scenarników chternych bądź tyłe gydeł Eugeniusz, także no przede wszystkim ta forma powoduje, że liczby stają się ciekawe. Wiemy, że tym, który ma trudniej przychodzi gydani, to medume i ma te mniejsze role, tym, który rozumieją lepiej, no to oni so poradzą z belniejszymi, ale jeśli każdy z nich pyra razy powtórzy i cieje to, co gadają jego dresie, no to ten język jakby bardziej ma w ta głowa wchodzi. I tak poprawdze na tym by baro nama zanylegało. Teraz przerechtowując co do liczby, do tego naszego webinarium, na liczbie zrobię taki krótechny dzejani z moim uczniom a 6 klasy. Oni dostali zadanie, je powiedziała ich na karna i oni dostali zadanie, je dostatyśmy jedne tam szkolne nasi w szkole, takie materiały, które pokazywają albo górę,
abłe las, abłe młeże i dywając ima ten materiał, jak dano stwórz to jakiś krutechny dialog, krótci, tam dykłeś po 2 krótci sekwencje i spróbuj to zagrać. Zecum waro to so widzało, mum tyłe nagrone taci 3 krótci wepłewiesce ich i bym chca tery wama puściec to. Musiał udostępnić ekran. Chwila poczekita. Czy widzę cię, mój ekran w tej chwili? Jo, ja widzę. Widzę? Jo. Jo, dobrze, teraz je zrobię sobie iście głosność, żeby była tak odpowiednie, żeby było dość głośno i łebycio. Taci jeden krótki wyimk, taci dla uczniowie klasy 6. Hej, idziemy sobie na dworze? Jo, pewno. Ja lubię chodzić po stronce. Ja też, lecz trzeba uważać na liścieści. Na co? Na liścieści, na muszelki. Tak lekko wieje wiatr z norda. Nie, tak podwójna. Jedziemy zobaczyć liści? Co? Jedziemy za daremo. Questo vuole. Patrzcie, tralalele, tralala. Teraz idziemy. No i tyłe nawet taci krutechny ich no myślę, że idziemy, żeby te pewne taci powtarzać sekwencje, słowa, to są ich słowa, przez nich wymyślone, także taci krótci jak najbardziej można zrobić. I teraz tak, ja bym chciała tam, Eugeniusz, poprosić Weronikę, żeby już przyszła, bo Weronika przerechtowuje prawie taci, wczoraj dosłownie przerechtowa taci płesobny materiał, płesobnu pieśniach, terna można wezweskać na uczbie kasiepściego języka i na sum pociąg chciałabym prawie poprosić, żeby była na wama powiedzieć, w jaki sposób jaką my udba na to, żeby chutkłe, ciekawie wezweskać te pieśnie na kasiepścim języku, w dzylu też można je wprowadzać w taci myśleni teatrowy. Już Weronika tyłe je, także oddywum i głos. Proszę bardzo. Nie. Witam bardzo serdecznie. Tak prawda rzec, nie wiem jaki był wstęp, ale powiem to, co je już gydarys na spotkaniem. Co mnie sotiły wedmikę, czemu to takie? Co je udostępnione? To je udostępnione. To postaram się tak pokrótce pokazać, co można zrobić z pieśniami, które są stworzone i uwożone narodny voice. Nie wiem, to już gada skąd stały. No, inspiracją do tego było, do zaciącia tego całego kanału były moje dzieci, to jest jedna rzecz, a druga to, że je zaczęła uczyć w szkole języka kasiepściego i czegoś mnie felowało. I stąd to się wzięło ten rodny voice. Wiem już z praktyki nie swojej, bo jak je to zaczęła robić, to je szła na urlop macierzyński i już nie była w stanie tego wykorzystać w praktyce, ale wiem od innych, że w praktyce są to sprawdzy bardzo fajne. I teraz pokażę fragment. Jeszcze tyłe udostępnię tę prezentację. I postaram się pokazać fragment, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi.
Radosny są to chwile, cię zacimy tej sami. Samotny słońce, jaszy wiedział dziennym kłęciec. Taka pieśnia nazywa się Dnie tydzenia i je, jak nazwa wskazuje, o dniach tydzenia, napisaną przez Eugeniusza Pryćkościgłę i muzyka je mojego autorstwa. Pewno temu prawie ta pieśnia je webra do tej prezentacji, ale nie blues, bo tyle można na tym fajno pokazać potencjał tych pieśniów. I mamy też przykładowe zadania, które możemy na te pieśnie web robić, zaczynając od polecenia dla dziecków i te wszystkie zadania musimy sami sobie dostosować do poziomu, jaki mamy, to jest pierwsza klasa, czwarty, szósty, jedno możemy te zadania pewnie rozwinąć. No i pierwszy by było takie polecenie, żeby przed pierwszym obejrzeniem te pieśni, czy tam nawet następnym, jak dzieci już miały możliwość widzieć ta pieśnia, żeby wypisały w zesziwku jak najwięcej słów, jakie widzą w tych teledyskach. Na początku może tak nie było w tych pieśniach, bo to wszystko co na bieżąco rozwija, widzimy co działy, co nie działy, co jeśli można dodać do tego i widzę, że te słówka faktycznie w pieśniach są sprawdzają, słówka wytłuszczone z teksty, wytłumaczone łebryskama czy grafikama jacimas. I to są sprawdzy i temu można wybrać takie pieśni, w których te słówka faktycznie są i żeby dzieci je sobie wypisały za tym pierwszym czy drugim obejrzeniem. No i jak już odsłuchamy ta pieśnia, to możemy spytać dzieci, jaci ma się udało te słówka zapisać i ewentualnie, jeżeli jest taki star materiał, ich coraz więcej na tych moich teledyskach, żeby wziąć na ta strona, gdzie na ten czas, na filmików, w którym już są wszystkie słowa wypisane, żeby dzieci mogły odczytać i ewentualnie poprawić albo dopisać jeszcze słowa, których im się nie udało zapisać. I najlepiej by było, żeby po kolei dzieci przeczytały, jakie im się słowa udało zapisać. No i później mamy możliwość do pogadania po kasiepsku o tym, co my widzieli. Co dzieci widziały, żeby choć jednym zdaniem opowiedziały, o czym jest pieśnia, co tam się działo, jakie może ciekawe słówko zapamiętali. I mamy też, to jest możliwość gadania, a można dalej przejść też do czytania, bo każda pieśnia ma tekst karaoke, możemy zatrzymać w danym momencie, żeby wszyscy sobie chórem albo każdy po kolei odczytał to, co jest napisane, ta dana linijka i możemy sobie przedolmaczyć dokładnie, o czym to jest. Dolmaczenci jedno są zamieszczone też w opisie filmu, ale no, to nie są takie teksty, żeby tak drągłe było nam je przedolmaczyć. Temu można na spokojnie sobie jedna linijka pokazać, dzieci odczytywają i wtedy próbujemy sobie to wyjaśnić, dany wers. I przy okazji, jeśli czytamy, widzimy jakieś trudniejsze słówko, tak jak w tej pieśni mamy na przemiar stolemną albo ec, to zaraz, żeby dzieci sobie zapisywały. Możemy poprosić tak na tych pieśniach, żeby z tyłu był jakiś słowniczek na przemiar zesziwku, że tam sobie wpisywamy te trudne słowa, a jeżeli nie, to do każdej lekcji, do każdej pieśni możemy te słowa sobie wypisywać i przy okazji zapamiętywać te trudniejsze słowa, które niewiedno dotyczą danego tematu, jak te dnie tydzenia, ale mogą się nam przydać i te trudne słówka też fajno jest, żeby się uczyć. Wtedy następna rzecz, jaką możemy zrobić, to też do gadania po kasiepsku, żeby dzieci zachęcać do tego, żeby gadały,
żeby tyś odtworzyły to, co co cieją, bo jak pyra razy sobie ta piesnia słuchają, to już mózg zanotaje niektóre rzeczy i ma bardzo łatwiej może te zdania ułożyć, żeby zatrzymywać przed niech tydzenia i żeby ktoś jakiś uczeń sobie jakiś zdani nama ułożył do tego. Na przetryw ktiła je prawie w poniedziałki idą do szkoły. Jak mamy słowo poniedziałek, nama są pokazywy na ekranie, wtedy, żeby dziecko ułożyło do tego słowa zdanie. I tak możemy iść po kolei, jedna osoba, druga, trzecia, możemy powtarzać te słowa, żeby też dzieci starały coś innego wymyśleć na to samo słowo. No i mamy wtedy motywacja do tego, żeby gadać. A poetaci, myślę, że to tacy rozluźnieni w postaci piesnie, to, że możemy łebyciec to, później sobie gydumyły tych, co dolmacimy te słówka, co to wszystko je, to je taci wprowadzeni, które no może pomóc w tym, żeby coś ciekawego, nowego wymyśleć, jeśli chodziły te zdania. No i idealnie by było to pewno dla starszych grup perzynka, że jak już dziecko to zdanie pojawi, no to żeby je zapisało na tablecie. Wiadomo, z pomocą szkolnego, ale próbować i pisać to do zasiwku, to jest jedno nyłka kolejny, mamy czytani, mamy gydani samemu, mamy też pisani, to wszystko są składy na ta jedna piesnia, a te rzeczy tak można to wykorzystać. I piszemy te zdania, dzieci niech tyś przepisywają i tyle się uczymy i słówków, i tego, jak zdanie powinno wezrzeć, i możemy przy okazji wydolmaczyć jakąś gramatyczną rzecz, jak się to pisze, wszystko to może być ze sobą połączone. I wtedy możemy przyjąć do takiej przyjemny książce, choć myślę, że każdy może być przyjemny, ale taci dla dzieci osoblewie śpiewani. To, że i tyle możemy sobie wymyślać różne wersje, ale może być taka propozycja, żeby dzieci płedzelec w klasę na 3-4 grepy, zależy ile tych dzieci je, i żeby dzieci śpiewały jako taci chórci. My możemy jako szkolny zabawić w dyrygenta i w danym momencie, bo przez to, że mamy ten tekst napisany, jest ten tekst karaoke, to dzieci mogą być obrócone w stronę tablety i ten tekst sobie czytać i śpiewać w jednym czasie. I pokazujemy, jaka grepa w tym momencie, nie wiem, po 2 wersy, po całą zwrotka śpiewie, z takim powiedzeniem, że refren śpiewają wszyscy i naprawdę jak ten refren będzie parę razy zaśpiewany, to 2-3 razy zaśpiewamy pieśń, a dzieci będą to naprawdę już na pamięć jachały, co jest bardzo, myślę, wielką wyrtnotą. I to też będą taci skupieni inni tych dzieci, jak my będziemy tym dyrygenta, będziemy pokazywać, nawet możemy czasem chodzi pokazać, żeby dzieci jak dzieci są skoncentrowane i to dla dzieci będzie zabawa, one będą się cieszyły, a będą poznawały ten tekst, jakby ucięły sobie na pamięć, nawet o tym nie wiedząc. I mamy jeszcze teraz następny i tyle taci przykłady, co my mamy na tym rodnym Voice. Prawie ta prezentacja była robiona przed świątem, a wielkanocnym, a temu tyle są pieśnie Jastrowy Zajc, Na śmierć Krzyziewą, to była pieśnia zrobiona na Wielgi Płest, ale mamy też pierwsi, to jest zrobiony na Dzień Meme, pieśniach, które możemy sobie prawie web robić, nie ma tych słówków, jeszcze, bo to było chudzy robiony, je karaoke, to możemy sami później pokazać tekst, który należymy na Akademika Siepści, pokazać tekst, wydolmaczyć sobie i wtedy zapisać te słówka już samemu z dziecioma razem w zasiwku, które dotyczą prawie tego Dnia Matki. Na Dzień Tatka Pieśnia też można sobie to wezweskać. I teraz następny slajd, to tyle są prawie przykłady tego, jakie te pieśnie są, że na każdy temat można znaleźć dla najmłodszych, Chleb i Pach, baro pieśniach, które no 3-4 lat ci już na pamięć śpiewają.
mamy miesiące farwe kasie, to są wszystko taki nowy, tematyczny, na każdy temat tyle możemy całą lekcję na spodle jednej pieśni zrobić. Jeśli mamy w miesiącach chcemy zrobić liczba, to naprawdę na spodle te pieśni w których wszyscy miesiące są wypisane, to możemy ta liczba sobie przerechtować. I teraz następny slajd, to są kasiepści letry. Pieśnia, które je mam napisane od A do Z, można rzec, taci moje najbogatsze dziecko, powiedzmy, jak na ten moment, z którego jem bardzo buśny, bo sama z niego korzystam. To jest pieśnia, jeśli ktoś nie wie, pieśnia w ortografii kasiepści, ale w pigułce. Każda leterka sobie my swoja zwrotka, którą rapuje w tej pieśni i faktycznie do dziś, jeśli mam jakiś problem, to sobie te zwrotki przebyciwum, żeby nie zabyciec tych podstawowych rzeczy, jeśli chodzi o ortografię. I to też można rozłożyć z dzieckiem, a jeśli robimy daną głoska, nauczyć sobie jedne zwrotki, żeby dzieci sobie to nauczyły na pamięć, a propos na przykład a z blewiąską i naprawdę będzie im później łatwiej, żeby to wszystko sobie zapamiętać, jakoś usystematyzować, bo to tak bardzo szybko według mnie są wchody do głowy ta pieśnia. Także zachęcam, żeby jakoś to sobie wyskać. I kolejna rzecz, którą jeszcze nie udało mi się na razie rozwinąć, bo czas nie pozwala, ale będzie więcej tych odcinków, to jest liczbiąci z miłką. Myślę, tak sobie myślę, że to dla młodszych, ale okazuje się, że łystny też bardzo chętno sobie webzyrają, aż osobliwie, jeśli tego kasiepściego tak dobrze nie znają. To bardzo chętno webzyrają. No i na razie mamy odcinek 1 do 5. To są liczby, które tak naprawdę same sobie pewnie gadają. Je wiele do powtarzania, to jest taki gotowiec. Jeśli chcemy coś z dzieckiem puszczać, gotowiec edukacyjny. Naprawdę to samo w sobie zrobi robota, a później możemy do tego kolejne etapy zrobić, zapisanie tych słówków, powtarzanie, później możemy sobie jakiś zrobić word wall albo coś takiego do przebycieni tego. Naprawdę, no, mam nadzieję, że w niedługim czasie łydy są, bo łydy są na następne odcinki, ale jeszcze ten czas trzeba znaleźć na to. I tyle mamy podsumowanie, tak prawda rzecz, to już myślę, że te dwie rzeczy to ustawię dalej już do, nie wiem, 4 czy na końcu będzie to powiedzone i to prawie zamiast w tej mojej prezentacji, ale na pewno słowo o tych dwóch konkursach będzie. No i bardzo dziękuję, Bóg zapłać i Windows tak z udostępniani. Dziękuję. Nie, co je. Dobrze, dziękujemy bardzo serdecznie Weronice, bardzo socesio, jem rada, że ona nama szkolny ma, tyś jest szkolną, ale z tym takim nowym płestrzadka, no przerechtowuje taci bardzo fajne płemłece, dzece bardzo to lubią, mamy tyle, no takich wiele wiadłów, że szkolny pisium do nas przesyłają też zdjęcia, łedimci, że prawie dzysy wykorzystywale na liczbach jedna z tych pieśniów. Myślę, to jest bardzo fajne, że prawie jest ta budowa tak prosty, ale metodyczny, w jaki sposób dobrze je wezweskać. No i też gadała tym, że je była na tym letemku liczbie ostatnio Gracjana i musia rzec, że bardzo piękno, on tam w sieci ćwiczył na tej liczbie, w sieci nasze jakby powinności, w sieci czynności i czytanie, i pisanie, i gadanie, i słuchanie, wszystko to wpływało bardzo piękno na to, że dzieci i śpiewały, i gadały, i odpowiadały na to, a to przede wszystkim to chodzi, żeby te aktywności rozwijać. Także bardzo serdecznie zapraszam na kanał Rodny Voice, na kwestię tam będzie coraz nowych materiałów. No i to też są jakieś takie formy, powiedzmy, można powiedzieć, ala teatralne, dzieci z ciekawością przezyrają się też temu, co Weronika na tych prezentacjach pokazywa. I mamy teraz Eugeniusia, który
takim krótkim dość, można powiedzieć, swoim wystąpieniem powie zjaci są te zasoby literatury kasiepści, w których je teatr, są przedstawci rozmaity, kto so przecenił w naszej literaturze do tego, że my taci tych materiałów mamy, jak możemy wezwać na uczbie kasiepściego języka. Baro, oddywam głos tobie. Witam bardzo serdecznie, ciepło, gorąco, myślę i w kunsk cieplejszy dzień, jak to było do tego czasu. Ela poprosiła cię zdjęcie udostępniwanie go, żeby, teraz widzimy cały ekran, bo ich chcę pokazać w tyłu wszystkim Mazesiu ma bardzo ciekawą rzecz, taki rarytas teatralny z pewnego teatrze Gitka. No, po prawdzie to jest rarytas nawet nie publikowany i pierwsze słowa ja ci tyłe widzę, warto tyłe bardzo tapaż na tyś widzę, kto widzę to widzę, myśla, kamera pokazywy. Napisane tam to jest ręką pisane, dechtny pierwszy teatr kasiepści. Tacie to są słowa w ogóle. Dechtny pierwszy teatr kasiepści. I po prawdzie jest to pierwszy teatr kasiepści, ja ci był napisany i wiele razy odgrywany, a napisany to miał Aleksander Majkowski. Także nazwisko kiedy samo zase, ty nie trzeba wiele komentować. I był to dokaz jego napisany pod koniec XIX wieku, 5 kawalerów i jedna jedyna brytka. A były, w pierwszy tytuł był pewno jak w Kostyżnie, Kościelnego Webrle i 5 kawalerów, jedna jedyna brytka. Później to był teatr, to był tak naprawdę to nie był teatr, to był poemat poetyczny, napisany tak kunsk na młodego Hieronima Dardowskiego, było zapewne fascynował Aleksander Majkowski, ten pierwszy tyś z Karna Młodego Kasiebów. Także to jest nasz majster wszystkich, to jest nasz, gdzie będzie Majkowski Aleksander, przed nim Cejnowa nie pisze teatrów, na tej pewno mamy tyłe sodysy niespotykane, ale tak było, ale ładnie napisał ten poemat, jakby zafascynowany, jakby panu Czerlińskim co do Pycka, Pysyce, Jachu, ale później inni go dopasowali do odgrywania, do przedstawienia go teatralnego, a ty konkretnie to jest robota podpisany je widz Krogala. Czy on to zrobił, czy on ta aranżacja, można by dzisiejszym językiem rzec zrobił, nie wiem tego kwest, ale prawdopodobnie jo, bo tyle dorobił uzupełnienia nawet, a także pewno on tyle tak napisał, to jest rąkopis, to nie jest nigdy publikowany. Ten jak Kościelnego jedna brytka, to jest publikowany, ale ta aranżacja teatralna wiele nie zna ja. Ona zdaje, ona w moje ręce wpadła dechtnie dawno, dosłownie w tym miesiącu i sadzela z 2 tacimi cackiem. Także pewno trzeba będzie na tym poesecji web robić to takie, przygotować do drekły i może z tego ciekawa publikacja powstanie. A może i w czasach to, bo chcę to odegrać, choć to jest wiele mało prawdopodobne temu, że tematyka jest dość dywna 100 lat temu, więcej jak 100 lat. Prawie że 1,5 wieku, pewno ta treść, jakie te objanty, to można by rzec, że lubimy czasy sprzed 1,5 wieku. Ale w międzywojenowym czasy, bo on to web robił w 26 roku, jak tu stoi data, to było odgrywane wiele razy. Są takie informacje, w tym hefce, w tym oryginalnym hefce, który trafił, napisuje Teatr Kaszubski. Ja ci fajny tytuł dzisiejszego naszego zindzenia. Teatr Kaszubski. Tak jest. To jako taki wstęp, bardzo ciekawy, bardzo wyjątkowy, którego już nikt nie widział w Brywdze. Nawet największe łyciały na śledzenie widzele i agwestyś nie widział ten, którego w tym momencie należy zacytować autor książki Teatr Kaszubski, Kasiepski Teatr, bo jakby on to miał w rękach tych bo tyła było w Breści, nie ma nawet taka wzmiącił tym, to że Majkowski jak Kościelnego Webrle napisał, to pewno to jest napisane, choć bardziej w książce taki podobny, co dotyczy literatury, jaka się przytyś tego samego autora, a tyłe widzę on się koncentruje na wszystkich teatralnych szpetyklach i wcale nie miał wiele tacy sądy, że to było tak przerobione na teatr. Jest to taki kompendium, możemy rzec, taki przezirk
wszystkiego, co są w sprawie teatry dzejało i nawet dzeje do dzisiaj dnia, były to doprowadzone aż do tego te czasy, by według to w 2021 roku, także jest to bardzo świeża rzecz. No i pokazywa nam to historię i z dnia te teatry kasiepściwe, źle chodziło historia, ten pierwszy aspekt, najważniejszy, bym rzekł nawet ciekawszy, gwasnodzysy wam przedstawił, ale no wiadomo, musimy wspomnieć tyła opera w osobach, jak ci tworzy bardzo mocno, bardzo wiele teatralnych przedstawków, a to przede wszystkim najbliższy drech Aleksandra Majkowskiego, równie utalentowane literackie, plus widzimy, że Majkowski to przede wszystkim prozaik, autor Życego i Przygodów Rymusa, ale Jan Karnowski to dramaturg, dramatopisarz. Znajemy teksty jego, które są oparte na scenanim koni, na zwyczajach, zwykach kasiepścich i tyle innych rozmaitych. One stały, były weduny, pierwsi były widzowyjne, a wedywuny, a nawet przed pierwszym światowym wojną były też jego rzeczy wedywuny te pierwsi. No a teraz one stały wszystkie jakby na nowe, przepisane, przerobione i poduny wszystkie ma nama do czytania i ewentualnego też stawiania na binach. Zapis mscewoja, łetryk sjantowi, to są i takie rzeczy, które pewno mało kto i ciły, tym siebie podwidno, to Moziewicy, ale wiemy, bardziej znajemy derdowści, bo Hieronima jego teksty, czy on, nie powiem, to musi wam to weryfikować, czy to jest oparte na tym derdowściego tekstce, czy to jest jego oryginalny tekst, może oparte na derdowściego. No i scenanikanie przeze mnie wspomniane, a tyłe cierliście, to własna pewna derdowści mnie opiarte, także one taci robiły dziś adaptacje do Kyzofii w ten czas jemu znanych. Jan Karnowski, który urodzony w 1886 roku, derdowści był 30 ponad lat młodsi. Nigdy oni się nie spotkali, bo tacy możliwości nie było, temu, że jak Karnowski się urodził, i derdowści był i wyemigrowany za wielką młodą do Ameryki. Po Karnowskim przede wszystkim musimy wspomnieć następnego drecha ich dwóch, Karnowskiego i Majkowskiego, tego trzeciego jest wielki trójce Leona Hejka, który napisał tutaj sławetny się obudzi. I tyle August Szlega przede wszystkim, ale i Katilina, to były te dwa jego tytuły, które były bardzo popularne między dwoma światowymi wojnami. August Szlega jeszcze po wojnie też był odgrywany, i nawet zesy czuł, że nie tak dawno ktoś do tego też wrócił. Było dobrze też może iść zazdrość do tego i może zresztą ja ci im ci przedstawić, ale między wojnami to były teksty bardzo popularne, zresztą nie było za wiele, musimy sobie to prawda rzec, to są to po kasiepsku, to jest to, co jeden przedstawiam, co od samego początku, przed tym nic takiego nie było. Następnym wiele, bardziej, bo rzecz znanym pisarza, który prawie wyprawił ten irt literaturę, jak dramaturgia, dramatopisarstwo, to jest Bernard Sachta. I ten jest pewno najbardziej znany z nich wszystkich, a przede wszystkim przez jego wspaniałą Hanka Sozini. Ten dokaz był swego czasu bardzo popularny, sławny i dzysy je darchy maślany takim najbardziej znanym tekstem dramatycznym to Wesele Kasiepści. Wesele Kaszubskie w 5 aktach z muzyką i śpiewem. Hanka Sozini, jak robiła furorami i międzywojenna ma, ale później też przez wiele lat, największy, taki chyba najgłośniejszy przedstawienie to było, które na przykład to był teatr z Parchowa, gdzie tam idzie nasza bohaterka następny, wiecie tam drugą stroną, która za chwilę powie, a wisa na ekranach i to w Parchowie gruny ta Hanka Sozini przez dwoje nałyziennych, narzeczonych, cudzysy stanowią familię i od ponad 30 lat to jest Joanna i Jaromir Schroeder. Oni byli tymi głównymi herojami, bohaterami tego widzawiścia. A tyłe wejherowo to 1937 rok przed wojną. Tych egzemplarzy co wiele nie rozeszło, była wojna.
ale wiele tyś stało się zachowało w prywatnych zbiorach i dzonka tym wiele tyś mają, ale później to było wznowione, bo jego dramaty zechce wszyscy są wznowione, ale to jest wizy sprawa. Tamte było przepisywane na rozmaite sposoby. Tyle lat temu według było w osobnym taci cegle, tomie, te dramaty można do nich zazdrość jej. Tu są przedcie, jak napisał Hanka Sozieni, o równoprawie tyś tak znane dziewczę i miedza. Często niedawno odgrywy to jeszcze teatr z Leznach, teren darchi aktywny, ten teatr dardzei. Oni są, co się spotykają i wiedzą, co tam nowego nam prezentują. Dziewczę i miedza, jeśli jest lat, nawet katyła w bannie, gdzie mieszkał, było przedstawiony przez tych z Leznach, ale teraz ci już tyś tam niedawno do tego zazdrzele, ale tyś Wesele Kucewski zechta napisał tyś no i ta gwiazdka zegdyńska i gwiazdka mestwina. I te wają sobie specjalnie te weduny w latach 70. i 80. były, te one były tyś weduny, bo trzeba było, lecę niemile, a chcę grać, na Kasiewach teatr był jedno dość popularny i to była takie tyś moc naszego języka. Przed wojną, jeszcze pierwszym, ale widzę wojną, a tym bardziej, a po wojnie też przez wiele lat nawet ci język nie był tak za bardzo aktywny w szkołach wcale, to w teatrze on był obecny, bo dokładnie wiem, znałem jeszcze ledze, które organizowały. No wiadomo, że ci ledze, bo nie dojrzeli jeszcze po wojnie, mówiały, zechce przede wszystkim ksiądzy, Karnowścini, bo on na początku wojny umarł, ale ci ledze jeszcze balały nie dziś wspierali to, a przede wszystkim Zrzeszyńcy to wspierali, Klemens Derc, baro człowiek taki baro zaangażowany w tworzenie teatru, bo zaraz po wojnie, jeszcze przed wojną była ta myśl, a po wojnie ona była podjęta, była próba realizacji tej myśli, założenie warkłowego, profesjonalnego teatryka się pściła. Ona była zaciąta, ona była w jakimś dziele nawet zrealizowana, ale że te czasy nie sprzyjały promocji Kasiebiznie i ten teatr ziemi kaszubskiej, tak nazywa Miona Jana Karnowskiego, tego najsłynniejszego do tamtego czasu, ale i dzisiaj bardzo znanego dramatopisarza. No później niestety musiał wypadnąć, bo ani nie było datków na to, bo nikt nie chce tego finansować, ani też za bardzo wiele lat nie było do tego temu, że oni też się boili, Zrzeszyńcy byli inwigilowani, Darchima był przeszkodzony i oni byli skrępowani w swoim działaniu, także nie dał rady, żeby móc to wielką ideę płycygnąć aż do dzisiejszych czasów, by to sobie udało, to co było zacięte, to by była wielka sprawa na pewno na te czasy też. No i jak im rzekły z Rzeszyńcach, tej ciekawa sprawa, że ma to pokolenie, ta generacja Bernarda Zechte, która nigdy do Rzeszyńców nie był rachowany, ale to 1907 rocznik, to jest dokładnie to samo pokolenie. Jan Trepczyk to 1907 rocznik, to jest, oni są rówieśnika ma Aleksander Labuda, to z Rzeszyńc, ważna starsi. No a tyle z tych Zrzeszyńców pewno do niedawna najbardziej znanym jakby tym utwórcom dramaty to pewno był ksiądz Grecia. O nim samo się niewicy gadał, bo Grecia jeszcze przed wojną, jak no podzieli aktor, a podzieli reżyser, realizował zachtę dramatę konkretnie Hanko Sozieni. To było bardzo słynne wydarzenie w Kartach, u Soblawie była wielka premiera w 1937 roku, on był w tym czasie kleryką. Ciekawa sprawa też, Bajkowski Aleksander na tym był obecny. To była głośna rzecz, która na rozpromowała Kasiebie w tych latach bardzo szeroko. Tym sobie dał długo, a nawet w latach 90., bo jak je wspomniały Jarce, Asi i Jarku, czyli było to odgrywane w Karcach w 93 roku, to nad widzawieście przeszła Hanka z 37 roku i tam doszło do takiego symbolicznego, pięknego spotkania, ta Hanka z 37 roku, to była Benkowska, pamiętam to nazwisko, tej pani, ale teraz nie wiem, czy po chłopie, czy to były paniści i one tam są te dwie Hanci zeszły. No szkoda, że tych Hanków, które nie ma na nowych, młodych, bo nie ciemy za bardzo, ale może też będą inne Hanci, a w cudzysłowie mówię to miono, każde inne miono, jak ci je uosobieniem bohatera tego literackego je
wskazany potrzebny. Także to jakby nasza też robota, żeby zachęcować do te przedstawci, nie bluzhanka jakie wiadomo, ale też każdy inny, a nawet swoje napisane przez rechtować i pokazywać. Ksiądz Gracia, które napisy później i w ten czas Chile dokazów teatralnych dosyć znana była cholera, niestety zadzina, wojna zagubiła, wszyscy rękopisy, nie było to opublikowane w Drakły, po prostu zniszczone zostały, nie została ona odtworzona. Mama zdjęcia z cholery, ja ci Grecie kiedyś tam dostęp bezpośrednio, dwa są ujęte w tej książce, to są z moich zbiorów te zdjęcia z tej cholery, mama zdjęcia, wiemy o czym ona była, ale ona była o tej cholerze, jakie panowała w Gowidlenie w XIX wieku, w 30 latach, ale nie znamy teksty. Jeszcze parę innych od napisu i o tym było dość w dywnych czasach głośno, ale musimy dzisiaj rzec, że na wiosną wiele brzadniejszych, wiele więcej napisów, jeśli chodzi o dramat, jego drach młodszy Kunsk, Gracia 1911 rok, Jan Rumszci 1913 rok urodzenia, 2 lata młodszy drach szwagier Jana Trepcika. I jego teksty, które były, które dość krótko można powiedzieć żył, miał tam dokładnie w moim wieku, jako miru niestety, taka była prawda, w 69 umarł. Jo, chyba zawał, czy coś takiego, on w którym nie mieszkał i my nie znali jego tekstów wiele, były niektóre opublikowane, za dziecko chyba ani jeden. Zaraz po śmierci został opublikowany jego wiersze i może jakieś tam teatra były przepisywane, ale nie było. Do dzisiaj my odkrywamy jego teksty. Myślę, że są, do mnie sam go trafił, też tyle tekstów, tyle dzesów, jego listów, tam on opisuje o swoich przedwojnowych dokazach, które zadzinały, nie były odtworzone, a to był przede wszystkim wznik Arkuny. Głośno było o tym, ale była napisana, część była opublikowana w Zrzesie, całość nigdy. Po wojnie zadzina, nigdy on tego dokazu nie odtworzył, trochę szkoda, znajemy tylko mniej więcej treść tego dokazu, ale nigdy nie poznajemy i nie poznajemy całości. Ale za to są inne rzeczy, na przykład których my nie znali, wznik Arkuny to był wymieniony i ten wyimk, co był opublikowany, to były krótkie wyimki, ten to był podany też, ale później, nie chce nas jad, ta rzecz była po śmierci jego wydrukowany. Lelek, dramat w 4 aktach, Zemia, to było nieznane do niedawna życie. Porink, tragedia w 3 aktach, Lepsi hecie, nijak nie znamy tego. Rostrombarch, komedia w 2 aktach i werły statnych. I to są rzeczy, które nie tak dawno odkrywane i publikowane. Niektóre tam było zestaw rękopismionach znane, albo jakieś tam niszczych nakładach, to ja zestaw był odgrywany, ale mało to było. Widzimy, ja się to je opasły dzieło, Jana Rumszciuga i wam jeszcze powiem tyle, że to istnieje wszystko. To istnieje wszystko, co my o Janie Rumszci wiemy. Dobrze, że powstawają prace jego, czuję, że do jeden doktorat i ja coś tam powstawałem następne rzeczy, zaczynałem się interesować tą postacią i bardzo dobrze, bo jest to na pewno bardzo ciekawy człowiek z tamtych lat, który na jakiego tam krótko dożył, przeżył bardzo wiele lechego w wojnie, miał doświadczenia ogromne, bardzo lechy, ciężkie, trudne. One przebijają się przez jego utwórstwo, przede wszystkim poezja, ale i gwasta w tych dramatycznych dokazach met. Także zachęcam do analizy i ewentualnie może ktoś się odwiedzi i sygnie do tego i spróbuje to z kimś, z jakim karna też odtworzyć. Inny utwórca Paweł Szewka, który po prostu doktorat w tym człowieku, bardzo ciekawa rzecz. Też jakby odkrywany ta osoba, chociaż nie tak żadny jak Rumszcz, absolutnie na pewno nie, ale też dokazy sceniczne są w jego utwórstwie, autora takich rzeczy też, przede wszystkim oparty na obrządowość, jaka się przyjmuje, że on przede wszystkim był etnografa, on bardziej to był muzyk, on spisywał i muzyka i tańce. To jemu zawdzięczamy te wszystkie tańce, jakie nasze karna folklorystyczne przedstawiają. Te łewciarze, te wyłtyci, te kwesydre, to on przy tym ogromnym rzeczy wykonał. No i też jego dokazy teatralne, Gwiździe, Sobótka, te tańce zresztą się przewijały w tych dokazach, on tak to wszystko zrobił, Degły se, wyzwoliny Kosiarza,
Wola Wejherowska, to mniej znany szteczki. Chyba do niedawna jeszcze nie publikowane te pierwsze listy są w tej rzeczy wykazywały. No i może na końcu parę z dniowych spraw. Antoni Pepliński tylko informacyjnie, on też nie żyje, ale też takie rzeczy, on przed wojną grał, Leo na Hejci, jedna z ról w tym Augusta Śledza. I w tym też wspomina jego drach, ksiądz Kłeśnik w jednym z książków. Także on przed wojną ze spytykiem bardzo mocno, był aktora w teatrze, a później on też tworzył nieblo swoje piosenki, ale próbował, może nie tyle Anton, co Alex, jego brat, oni są uzupełniwali. Ten więcej pisał teksta piosenki, jak Kasiepści jezora, Kasiepści las, znajemy to wszyscy, a Alex zresztą to wezweskiwał i komponował w swoich dokazach teatralnych, błędnicy teatralnych rzeczy napisał. Dzisiaj są, mamy do dyspozycji tych rzeczy, które powstają cały czas na bieżąco, piszą je w żyjącej literaturze i są wydawane w rozmaitych takich antologiach, jak choćby ta niedawno przygotowana przez Bożenę Ługłewską, antologii Kasiepści dramy, spod strzechy na wino, gdzie są też dokazy bardziej dniowych utwórców wspomniany Paweł Szewka, ale Stefan Fikus, o ciekawy poetaców, który już nie widział, ale jego materiały zazieckiego Stefana były często odgrywane. Na przykład ta rzecz, która na tyłem jest zdywy to jest też A śmierć nie przechydy, co staci Perany 60 lat temu, no to i pracę była przez teatr Bino w Syrkujcach odgrywany też ta rzecz. Stefan Bieśk, no też nie żyjący z Rzeszyńc, Tobie ojczyzno, to był po polsku napisany, będzie to kto z Czerwina Kasiepsi, nie wiem, chyba ja, bo to jest wersja kasiepska. Czy też Jan Piepka, ty sobie pojawi też, a więc ledze jaci też nie żyją, Leon Ropel też, Żegla Złocistego Słońca, przetłumaczony na Kasiepści, Janie Skolna dokładnie. No i Stanisław Jankę, to jest ten, który jest cały czas już aktywny, jak by się wkreślił w Amerykę wykrył, ale on też napisał tyle innych dokazów teatralnych, jak choćby Rociezna. Taci cos. Ale dzisiaj młodszy utwórca wcale aktywny i tyłe proszę bardzo, bardziej dopasowany na dzisiejszą bina szkołową bino. Krutechny teatrzyci, materiał teatralnych, które są derchy odgrywane, jedno było przed chwilą Ela wspomna Firowa i ten na Jastrę odgrywany, no i tyłe w tym dziele on je. Autorstwa trzech, Elżbieta Pryczkowści, Teresa Wejer i Dorota Farmela. To są tyle dobre rzeczy, że one są zweryfikowane. One były najpierw grune, najpierw odstawione, weryfikowane, a później dopiero przyszła łydba, żeby je zebrać i wydać w takiej książce. No i tak książka je, możemy z tego cały czas czerpać i wiemy, że to się dzieje. To cały czas są osoby, które do tego wracają i może dzięki temu też zachęcą się, żeby samemu coś napisać. Na końcu ja wam powiem, tylko zachęcam też, że jedne rzeczy, jakie są dywy, to my wstawiamy do internetu. I teraz udostępnia ekran, plus jakieś bryści, proszę bardzo, może tak, cały ekran, tyłe iście, może dzwon bardzo potrzebny, może nie bardzo potrzebny, już sobie nie wiem, ciekawe tak. O, nie chcę mnie sobie udostępnić, co te felie, nie wiem, co te felie, może tylko obrysk tej pakizia. Co smysł, nie chcę udostępnić ekran. Ela, czy ty co syłę, to nie udostępniłeś, nie w tej chwili, nie. Powinno być dobrze udostępnione. To jeśli raz może to zrób, wlez i udostępnij. Nic tak. nie robimy. Aha, ciekawe, aha, już się wiem, dobra, graj. Oj, i teraz jeszcze raz słyszę, bo je chyba nie dojście nie dojście dzwonku, jo. A dzwonku może bardzo potrzebna, a może nie, ale to jest dobrze. Teraz je udostępniłem, teraz je widzę, że je. Ja wszystko je. I tylko chcę wam powiedzieć, że no to nie nic nowego, temu, że Akademia Kasiepska to strona wszyscy znaje ta. Ona tyle dobry, że ma cały czas mamy z nim łączba, kontakty i temu co chwila coś nowego dywamy. I proszę bardzo, efektem tych lat Kasiepskiego karaoke to to są te piosenki, to co Weronika też spełna, to dobra, to im zamykamy, to nie trzeba.
ale jo, zaraz o tym powiem tyś, ale je chcę, o, tyłe zaraz najpierw, per tyś konkursów sport musi być. Mamy tyś wiele tyś, one bardzo mało zupełnie wiele, także tyłe werdza zaraz na bieżąco, bo bardzo by uzupełnić wiele te rzeczy. Sport musi być to, co było niedawno. Oni są efekty te główne nagrodzone, to są sceny teatralne. Zdecydowanie nagrywone, to wcale nie profesjonalnym efemerum, także to też pokazywało, że to jest możliwe, że są nawet nagrać, ale jest to nagrywane dobrą komórką, ale tak nagrywane filmowe bardziej, żeby był dobry dźwięk, to jest też bardzo ważne, to tylko tak jakby uwrażliwią na to, żeby nie grać zestaw z daleka, żeby robić bliżej lepiej plany, niech to jest trochę pomontowany lepiej, ale żeby dźwięk był dobry, bo jak dźwięk jest marny, to czasem jest próżna robota. Do tego bardzo zachęcam, uwrażliwią na to i zachęcam do robienia takich materiałów filmowych, z których później mogą korzystać jak najbardziej inni. No i na końcu przez wiele lat, przez 30, można by rzec, lat, my takie sceny teatralne, ja już dzieli robila w telewizji z Rodny Zemia. Program Rodny Zemia, dzebałe taci liczbę kasiepskiego języka iście, zacięte przez Izabelę Trojanowską, jako w tym roku 30 lat roczna śmierć była dokładnie 21 kwiata, a w czerwińcu Narodnym Łewie 7 bo 9 będzie odsłoniony Tybleca Izabeli Trojanowskiej poświęcony w Chmielnie. Zaprosiliśmy Narodnym Łewa, nie blostiwcy mają laureatów, ale każdy może przejechać, Zazdrzec, Łebyciec, jak to tam Wazdrze, to jest dobry, jednotliwszy liczba. No i ona zaczęła i tym robiła te sceny, na początku pisał to Eugeniusz Gołąb, te teksty później, razem z Cebulszczy Marka, później je zaczął to robić przez lata, tacie scenci me dla młodych ledzy pisale. Te scenci, jak się było w Rodnej Ziemi, te, no niestety nie są dostępne, tylko niektóre wyjątkowe, czasami gdzieś tam jest, to są typy Rodnej Zemia, to ta zakładkowa, widzicie, nie da wąciwy, nie da w to wchodził, sami możesz tam wleźć, tam trochę taciego je, ale tam są przede wszystkim te programy. Zachowały się dobrze, rzecie, ja ci robił w telewizji twojej młodości. Wiele ten temat będzie tam no ten pewno nie. Mówię o Giedema Pokasiewsku. Ten chyba nie będzie kontynuowany, ale tego ty je dostali, znaje to tak jest, znaje to, tu można sobie wleźć i ścieka rozmaity temat. Są tam teksty płyduny, także jest jeden opis, czego to dotyczy, teksty są podpisywane, także można to z tego korzystać jak najbardziej. Jeśli by takie była potrzeba, jeśli by ktoś tam znalazł coś dobrego, ciekawego dla się, co można by przełożyć na dzisiejszy teatr w szkole, to możemy, to im w każdej chwili mogę wysłać, bo nie wiem, czy to są teksty podane osobno, chyba ale jakby tak nie było czasem coś tam, to w każdej chwili możemy weźcie wysłać cały pakiet, nie ma żadnego problemu. No i to jest ten cykl Giedema Pokasiewski i chodźcie przed twoim telewizją maryską były cały cykl, było wiele więcej tego, to było 5 lat, 5 sezonów, po 20 w sezonie, także nie więcej nawet, także 120 odcinków, takich dzieleków, które ma nazwę respiwną liczbę. I to niestety nie zachowały, stare cykle są nie zachowały, nie wiem, może w archiwach istnieją telewizji, nieistniejące telewizji, ale zachował sadzonka tam zapobiegliwość jednego operatora, ostatni cykl, że gdzie najbardziej wyrtny, najciekawszy, temu, że oprócz tych scenków, ja czytałem przede wszystkim nas ledzy teatry interesują, to też on pokazywał, on w każdym jednym je rozmowa z pisarzem. I ciekawy, normalny, coś, jak to było zacięte w 2017 roku, na te czasy możemy sobie tylko wyobrazić, ile nie żyje. Marian Selin nie żyje, Bolesław Bork nie żyje, Rzechopa nie żyje, Maria Boszka nie żyje, Łyski Dybuk jak najdłużej, że Jerzy Stachurski, bohater, którego za chwilę ucieka i bądź tyłem ja, pera innych lis nie żyje, ale Jerzy Stachurski niech jej pozwól da się i na tym zakończyć, bo to jest piękne tyłe połączenie.
do czego jej ma życia cztery następnych wolnych wrażeń, a ty musiał rzec, że metalożność wspaniałą spotkać co z tą osobą, bo to jest człowiek teatry, to jest człowiek kompozytor, to jest człowiek, który przez lata lateczne był kierownikiem teatru muzycznego, dziecnego w Słupsku, tam tańca, a później przez wiele dłazi teatr muzyczny Godlicycy, miniatura w Gdyńsku w Brześci. Także my tam przed sobą wybitnego profesjonalista i z nim chcę waj tyle wystawić, a je tyle ten swój dzilek w tym momencie zamykam też udostępniwanie i całe dziękuję bardzo serdecznie, wszystkich globalnego dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo serdecznie Eugeniuszowi za ten dzyl, taci tyle wyźny ze strony literacji, a dojechała do nas Katarzyna Michalska, która tam u siebie nie mogła sobie uciec i tery nyprzód przed Jurkiem jeszcze poprosił te swoje mesle sparłączony prawie miłotnik teatru, tyle to teatr Jantark, piękny płezwa Jantar bursztyn, który nie naszym bogactwa i myślę, że Kasia prawie tym bogactwa chce z nama so płedzlec, angażuje do tego młodze z nadzece, tyle z gminy Ziukłewe, ale tery rozpoczęła nowy, można powiedzieć, dzyl w swoim dziecym, chce so dzelec z ucznioma, z młodzezną, z szkolnyma, tym czego so naucza. I myślę, tyle to powiedzenie, uczymy so jeden od drugiego bardzo mocno, można by do niej przepisać. Także oddywam głos tery Kasie Michalści, a po Kasie Michalści bądze Jerzy Stachurści. Udostępnię ekran jeszcze, żeby wszystko nama zagrało raza ze dzwonką i słuchajcie, jeszcze jedna mam wielką prośbę. Pyra osób wpisało so, jak so wleziało na nasze zindzenie, webinar wpisało tylko miono. Bardzo proszę napisz ta, albo wyloguj ta so i jeśli rys zaloguj ta jest, sprawdzę jeśli rys obecność, żeby było koniecznie miono i nazwisko, bo je nie dojdą do tego, czy to jest Katarzyna, czy takie. Bardzo waj proszę i drogie bardzo ważna rzecz, na czacie jest ankieta ewaluacyjna, tyś bardzo proszę ją wefulejta, ale napisz ta tyś ja ci myta oczekiwania na przyndny rok, ciegłe wachcele beso tyle dzonka, tyś moi mudzejani uciec. Oddywam głos Kasie Michalści. Słuchajcie, jak dzień dobry dzień, to prawie jak w teatrze się zmieniłyśmy tutaj rolami. Dzień dobry, wybaczcie, ale będę mówić po polsku, aczkolwiek język kaszubski jest piękny i staram się używać go w takiej dozie, jak potrafię. Zresztą zawsze konsultuję z Elą, prawda, z moje poczynania z językiem kaszubskim, ale słuchajcie, na czacie wysłałam do Was to, o czym chciałam Wam powiedzieć, ponieważ my z Teatrem Dziecięcym Jantark skoncentrowaliśmy się na legendach kaszubskich i te legendy kaszubskie próbujemy w nowej odsłonie, takiej komediowej, ale z przesłaniem podawać widzom i to podajemy tym widzom, którzy no nie do końca znają język kaszubski, nie znają historii Kaszub, nie wiedzą wielu rzeczy na temat waszej historii, waszej spuścizny i staramy się przybliżać ten język kaszubski, nie tylko język kaszubski, bo też zwyczaje i obyczaje. Ja tutaj w ogóle na czacie, mam nadzieję, że to poszło, wysłałam Państwu link do słuchowiska, które zrealizowaliśmy w Radiu Gdańsk, to było słuchowisko Piąty Żywioł, ono jest do odtworzenia na stronie Radia Gdańsk, zresztą nominowane do 2 teatrów, nominowane przez Radio Gdańsk, także to wiele znaczy dla nas i to jest słuchowisko w oparciu o Noc Kupały z elementami baśniowymi, właściwie legendarnymi, właściwie mogłabym powiedzieć, nie baśniowymi, związanymi z Morzem Bałtyckim. Pojawia się Gosk, pojawia się Jurata
To są takie elementy, które wydaje mi się, że można też na nich, na bazie legend właśnie popracować w szkole. I teraz ja Państwu chciałam powiedzieć, że to nie chodzi o to, żeby te dzieci od razu nauczyły się wszystkiego z języka kaszubskiego. To chodzi o to, żeby one dotknęły tego, żeby poczuły się jedną społecznością i tą społecznością, którą wy tu stanowicie, która jest bardzo, bardzo taka przyjazna i bym powiedziała, że chętnie przyjmuje obcych. Ja tego doświadczyłam. Obcych, to znaczy ludzi spoza Kaszub. Natomiast ważne jest to, że ten język jest dosyć ciężki. Jeżeli, mam nadzieję, że się nie obrazicie, że to powiedziałam, ale jest dosyć ciężki, ponieważ to jest właściwie taki język, który powstał kulturowo, historycznie z wielu nacji, które tutaj na tym terenie przebywały i właściwie to wykreowane zostało właściwie z wielu zlepków językowych. Powstał fantastyczny język, aczkolwiek, to mówię, jest część z tych wyrazów zupełnie nie jest zrozumiałych dla osoby, która przyjeżdża z zewnątrz, więc wprowadzanie do szkół tego języka do dzieci, które przyjechały z zewnątrz i nie miały z nim styczności, musi być takim, musi być prowadzony po prostu bardzo, bardzo delikatnie i pomału. I moja propozycja w ogóle dla Was to jest taka, żeby spróbować bo tutaj Eugeniusz mówił o przygotowanych scenariuszach, o scenariuszach, które od lat są dla Was dostępne, ale jednocześnie to są scenariusze, które od A do Z praktycznie trzeba tam występować, mówić w tym języku, zwrotów używać. Ja proponuję coś innego. Proponuję, żebyście pomału wprowadzali ten język, bawiąc się scenkami malutkimi, krótkimi. Ja tu Wam wysłałam w ogóle link do jednego z naszych nagrań dotyczących Janka Trepczyka, ponieważ Jung to jest co z ciebie wyrosce, tak dobrze mówię? To jest w ogóle nasza taka etiuda sceniczna, którą nagraliśmy we Wdydach Kiszewskich, w ogóle w szkole we Wdydach Kiszewskich w Skansenie. I co jest tam cennego? Już Wam mówię. Połowa z tych dzieci to są dzieci nie z Kaszub, czyli nie pochodzące z Kaszub. To jest raz. Dwa, nie wszystko jest po kaszubsku, tylko wprowadzane są elementy języka kaszubskiego. Trzy, wprowadzony jest scenariusz w ogóle tej scenki, którą Wam wysłałam właśnie z YouTube'a. To jest, słuchajcie, scenka na bazie rzeczywistej notki historycznej o Janku Trepczyku, ale nie jest to siermiężne, to jest przekazane dla dzieci, to jest śmieszne troszkę, zresztą sobie zobaczcie, że lubił matematykę, a tego nie lubił, że lubił śpiewać, a mama mu do ruksaka wurst tam włożyła, więc chodzi o to, że nie do końca te dzieci, wydaje mi się, że muszą być od razu na wysokie C wchodzić, tylko możecie grać scenki przeróżne. Ja dzisiaj miałam zajęcia akurat, bo my prowadzimy w szkołach też takie zajęcia bum bum, to się nazywa, zajęcia artystyczno-teatralne i to są zajęcia, które wprowadzają dzieci w teatr, ponieważ teatr uczy spojrzenia innego na świat, przede wszystkim odkrywa się kreatywność w tych dzieciach, nie przykrywa się, nie, tego nie możesz, tak nie, tego nie rób, tylko teatr daje coś, co właściwie w krajach Beneluxu, słuchajcie, to w ogóle jest jeden z przedmiotów w ogóle, teatralny przedmiot jest zawsze jeden i dzieci uczą się po prostu na tych zajęciach, jak odkrywać swoją kreatywność, więc scenki dotyczące zwykłego, szarego, prostego ich dnia, scenki dotyczące wyprowadzania psa, pójścia na spacer z mamą, czyli takie rzeczy proste, które ich dotyczą, ale wprowadzanie już tych elementów, które wy chcecie wprowadzić, ich nauczyć, czyli poszczególne słówka, poszczególne zwroty, to nie musi być nic takiego, co będzie ich krępowało, będzie krępowało ich ruchy, tylko wręcz odwrotnie. Ten język jest bardzo malowniczy, więc generalnie narysujcie rysunek, a później zagrajcie do tego rysunku jakąś scenkę na zasadzie scenografii, że przygotujcie scenografię i zagrajcie na przykład palcami. My czasami w ogóle na swoich zajęciach w ogóle tych bum-bumowych wykorzystujemy te fingerki, pewnie wiecie, takie pacynki zakładane na palce.
I to daje taką swobodę, że dzieci, które na przykład nie chcą wychodzić na scenę, ponieważ jak wiecie, w ogóle teatr to jest każdego dnia, ja mówię do naszych dzieci teatralnych i z Teatru Jantark i z tych Bum Bumów, zawsze podkreślam, że teatr to nie jest to miejsce, gdzie wychodzisz na scenę, stajesz przed widownią i grasz. Teatr to jest każdego dnia, my jesteśmy aktorami na naszej scenie. To jest i wyjście do pani dyrektor, i pójście do nauczyciela, powiedzenie czegokolwiek, i wyrecytowanie wiersza, i pójście, na przykład bardzo dużo dzieci czuje się skrępowanych, żeby pójść na przykład kupić coś w sklepie, to też jest generalnie teatr, więc chodzi mi o to, żebyśmy my nie kojarzyli tego teatru z wielką sceną, z kotarami, od których się już w tej chwili odchodzi w ogóle w teatrach, te czerwone kotary, które nam się kojarzą z teatrem, one już w ogóle odchodzą w niepamięć. Teatr to jest coś, co może z całą pewnością możecie wystawić 20 krzesełek dookoła, zrobić z tego scenę i po prostu zaprosić osoby, które chcą, bo teraz uwaga, kochani, najważniejszą rzeczą w teatrze to jest to, że my nie zmuszamy nikogo. My nie zmuszamy dzieci do tego, żeby odgrywały Józefa, nie zmuszamy do tego, żeby odgrywały Maryję, tylko pytamy się dzieci, kto chce zagrać jaką rolę. W Teatrze Jantark za każdym razem, teraz akurat zapraszam Was serdecznie, jeżeli jesteście stąd, tutaj z okolic Żukowa, to 6 czerwca mamy premierę w Spichlerzu o 18:00, Psotny Mikołajek, to jest kolejna legenda o Mikołajku Nadmorskim i słuchajcie, i za każdym razem jak dajemy scenariusz do ręki, scenariusze przygotowują ludzie związani ze sceną komediową, kabaretową, bo takie jest przesłanie naszego teatru, to jest teatr komedii, więc słuchajcie, za każdym razem dostajemy scenariusz, to my się pytamy, kto chce jaką rolę zagrać. I tutaj uwaga, powiecie, no nie, to jest utopia, ponieważ okaże się, że 30 rąk jest, ja chcę zagrać Józefa, ja chcę zagrać Maryję, a właśnie, że nie. Właśnie, że nie. Może się zdarzyć oczywiście, że dwójka dzieci powie, nie, no ja chcę grać tę albo tę postać i wtedy robimy taki mini casting i oni sami dochodzą do wniosku, że nie, jednak ja bym wolał jakąś inną postać. Zmuszanie dzieci do grania, zmuszanie dzieci do wychodzenia w ogóle na scenę, jaką jest cała klasa, jest ciężkim, naprawdę karygodnym w ogóle występkiem i nie róbcie tego Państwo, bo naprawdę to prowadzi do czego innego, to prowadzi do tego, że dziecko się blokuje. Dzieci trzeba wyciągać pomalutku na tą scenę, jaką jest klasa, pomału wprowadzać elementy, których chcecie ich nauczyć i zdecydowanie ja jestem za tym, ponieważ teatr wspiera bardzo mocno emocje, nie wiem, czy któreś z Państwa było na naszych takich szkoleniach związanych właśnie z teatroteką, teatr wspiera emocje i to jest coś fantastycznego, ponieważ wierzcie mi, że te dzieci, które biorą udział w zajęciach teatralnych, one zupełnie inaczej później odpowiadają, zupełnie inaczej się zachowują i naprawdę to jest takie odkrywanie tych dzieci na nowo, czyli te ich talenty dzięki Wam i dzięki temu, że Wy będziecie pomalutku wprowadzać różnego rodzaju elementy związane z kaszubskim, z kaszubską kulturą, z kaszubskim słownictwem, to będzie procentowało i zdecydowanie ja Was bardzo serdecznie zapraszam i odsyłam, w ogóle jest taka strona stworzona przez Instytut Teatralny Raszewskiego, taka strona, która się nazywa Teatroteka Szkolna i tam jest bardzo wiele scenariuszy, które możecie zaanektować w ogóle na Wasze zajęcia, ale oprócz tego zachęcam Was bardzo mocno do tego, żebyście tego teatru nie traktowali poważnie, żeby to wszystko wychodziło od dzieci, żeby scenariusze były tworzone przez dzieci, bo rzucicie jeden temat, wiewiórka, rodzina wiewiórek wyjeżdża na wakacje i uwierzcie mi, że te dzieci tak fantastycznie się wkręcą w ogóle w ten Wasz mini scenariusz, że ułożą to od nowa i mało tego, Wy będziecie mieli z tego niesamowitą ucztę, ponieważ te dzieciaki niesamowicie w tą interpretację wejdą i dadzą inną jakość w ogóle do tego wyjazdu tych wiewiórek. Zachęcam do tego, żebyście Państwo naprawdę próbowali potraktować ten teatr jako coś, co te dzieci otworzy, co da im na tacy jakby niektóre rozwiązania, bo dla dziecka, które jest zestresowane i ma wyjść się przed tablicę i na przykład zaśpiewać piosenkę, a nie chce jej śpiewać,
To jest, aczkolwiek uważam, że właśnie, że ruch i piosenka to jest jedna z najlepszych w ogóle form wchodzenia w ogóle w rolę aktora, bo to też jest teatr ruchu, teatr tańca, teatr śpiewu, to jest niesamowita rzecz. Natomiast ważne jest to, że te dzieci widzą, ważna rzecz, przepraszam, bo jeszcze o tym nie powiedziałam. Słuchajcie, popróbujcie u siebie w klasach. Bicie braw. Bicie braw to jest, słuchajcie, coś, co rzeczywiście daje inną perspektywę tym dzieciom. Jeżeli dziecko nie chce czegoś zrobić, a widzi, że ktoś czuje się lepiej z tym, że dostał brawa na sam koniec swojego występu, to wierzcie mi, że po jednych, po drugich, po trzecich zajęciach on sam się zgłosi, że on chce wystąpić, że on chce wziąć jakby na siebie, na swoje barki jakąś rolę. Także zachęcam do tego, żebyście tworzyli mini scenariusze, zachęcam do tego, żebyście wprowadzali swoje nauki, swoją naukę w sposób zabawny, żeby to było coś, co jak sami wiecie, w ogóle teatr też wspiera uważność i też niektóre działania prowadzą do tego, że dzieci, które 10 minut nie potrafią się skoncentrować, one dostają zadanie do wykonania i one fantastycznie wchodzą w swoje role. Także zachęcam do tego, żebyście odkrywali ten teatr na nowo, żebyście dostrzegli w nim taką ewentualność dla was rozwoju w ogóle waszych klas i dzieci w waszych klasach. Nie bójcie się tego słowa teatr, bo ja mam wrażenie, że teatr od dzisiaj to jak się powie teatr, to albo ktoś lubi ten teatr, albo nie lubi, więc wychodząc do teatru, to trzeba się poważnie super ubrać. Nie, moi drodzy, teraz w ogóle w dzisiejszych czasach teatr przyjmuje wszystkich i w dżinsach, i bez dżinsów, także też nie chcę utrwalać w was jakiegoś takiego buntowniczego nastawienia, że do teatru to tam jak kto chce i z grzywką na bakier i bez butów, ale słuchajcie, przede wszystkim teatr uczy i bawi i to jest ważne, to jest bardzo ważne, żebyście dzięki temu teatrowi odnaleźli w ogóle swoją drogę do tego, żeby te dzieci rzeczywiście się zaangażowały w tą naukę, bo to jest najistotniejsze, bo wy bardzo mocno chcecie, bardzo dużo chcecie przekazać i to jest bardzo cenne, ale jednocześnie te formy dotarcia do tej młodzieży, do tych dzieci szczególnie właśnie w takim wieku 6-10 lat muszą się zmieniać i one nie mogą być monotonne, to nie może być tylko i wyłącznie pisanie wyrazów na tablicy i powtarzanie, to tak jak właśnie słuchałam Weroniki, ona też fajnie to powiedziała, że dotarcie w dzisiejszych czasach do dzieci, że szczególnie, że one są przyzwyczajone do krótkich, szybkich form, takich jak w telefonie sobie tam oglądają, słuchają i to trwa 3 sekundy, 3 minuty i już scrollują dalej, to wy musicie niestety na to zareagować, musicie podawać takie formy zabawy i nauki przez zabawę, żeby do tych dzieci dotrzeć. Także słuchajcie, ja mam nadzieję, że się spotkamy kiedyś i zrobimy takie warsztaty, takie zajęcia w ogóle teatralne dla was, bo to myślę, że będzie też cenne i z mojej perspektywy i z waszej perspektywy. Zachęcam do tego, żebyście zerknęli sobie na Facebooku, na Teatr Jantark, co robimy. Na YouTubie jest też kilka naszych pozycji, między innymi nasze spektakle. 6 czerwca zapraszam na premierę Psotny Mikołajek, czyli o Mikołajku Nadmorskim. No i tyle. I bardzo dziękuję za to zaproszenie w ogóle Państwu Pryczkowskim, których uwielbiam, ponieważ oni co w duszy, co w sercu to kaszubskie, więc to niesamowici, zaangażowani. I ciekawostkę na koniec Wam powiem, że akurat mam takiego gościa z Sycylii, który i pytam się, czy mają język sycylijski u siebie na Sycylii. Okazuje się, że nie mają, że nie kultywują. Mało tego, nauczycielka mi powiedziała, że oni za użycie języka kaszubskiego, dobrze by było, nie, żeby też na Sycylii, ale słuchajcie, za użycie języka sycylijskiego w szkole sycylijskiej na Sycylii dostają uwagi do rodziców i dostają złe oceny za to, że używają języka sycylijskiego, co to jest dla mnie niewiarygodne po prostu, bo rzeczywiście kultywowanie kultury, języka przodków jest fantastyczną rzeczą. Także do uzrzeni. Dziękuję bardzo. Ja myślę, że musimy tyle dopowiedzieć Kasia, że Kasia robi bardzo fajny warkwewnie jantarowy. Można ją zaprosić do szkoły, wleść prawie na starna Amber Miraculum i tam są łebyciec naprawdę, to są warkwewnie, gdzie dzieci stworzą swój
wspaniały dokys jantarowy, ale to je jedna rzecz, ale z drugiej strony Kasia tak piękno powiedzie janta, że no jak ona to kiedy ty to poprywdze je złoto, a to je w idę się, bo prawie tery mumtyłe o tak nytpis, żeby to było widzieć, tyłe jantar, teatr jantar, czy ty jesteśmy z tym naszym. Ja dodam, że tam jest, słuchajcie, tam jest jantark, bo ten gryf, który został stworzony przez jednego z artystów, słuchajcie, to jest literka K. Tak. A wyłączymy udostępnianie i wtedy może to będzie bardziej widzieć. O tak. I teatr jantark, ale my tym mamy coś tam włączony i to Niemcy dumy później zdjący tego wszystkiego. Słuchajcie, bardzo tak. Dziękuję Baro. Do usłyszenia. Słuchajcie, powodzenia w waszej pracy, bo to jest wielka misja i bardzo wam gratuluję tego, że w ogóle jesteście w tym i serdecznie was pozdrawiam. Możecie korzystać z tego, co my dajemy, możecie korzystać, mówię, ja bardzo chętnie oczywiście na jantarowe warsztaty do was też przyjadę, natomiast zachęcam do tego, żeby ten teatr odkrywać i żeby używać go, bo to jest narzędzie, słuchajcie, to jest narzędzie pracy z dziećmi, z młodzieżą, które może ich zachęcić do Kaszubskiego. Także pozdrawiam was bardzo i do usłyszenia. No, tyś dziękuję bardzo serdecznie, Kasię, my sobie tyle zmienimy. Dobrze, że cały nama tyle połączeni szło dobrze, za wszyscy belne łudbę, taci profesjonalny podindzeni, bo skłeźdy go taci powiedzę, co nama w sercu Estonie, także wszystkiego dobrego Katarzyna Ziecia. No i mamy innego eksperta, tym razem tyle od wiele lat sparłączonego z teatra, naszego mistra Jerzego Stachurścigłe, teren, no nie wiem, czy on to wypił z mleka matci ten teatr, myślę, że on nama tyś cenny wskazedy, tak jak Jegida na początku, on był i szkolnym, i dyrektorem, i tyś kierownika muzycznym teatru Miniatura, czyli z aktorama miał do uczynku, ale miał do uczynku z Dzeco ma Ścieciewa i z nima robił tyś rozmaity etiude teatralny i tyś nama powie, jak do tego so zabrać. Ciedem mało wiemy i ciedem nie mamy datków, żeby coś więcej móc zrobić. Także Jurku, oddywam tobie głos. Witam bardzo serdecznie. Ja też będę mówił w języku, który przed chwilą koleżanka przedstawiała swoją pracę. Może zacznę od tego, że jestem z tego pokolenia, które było pokoleniem, które ufało słowu. Teatr był domem literatury, a sceniczny aktor, bohater, figurą wyobraźni. Jest to wypowiedź wybitnego aktora Olgierda Łukaszewicza i tę wypowiedź chciałbym potraktować jako motto mojej pracy, bo zaczynałem właśnie pracę w teatrze zawodowym, profesjonalnym w 1979 roku, kiedy właśnie można by powiedzieć taki model teatru, czyli tej wielkiej literatury obowiązywał. A w ogóle to zacząłem w roku 1970, jeszcze jako uczeń. Także to bardzo ważne jest właśnie ta sprawa, ta inicjacja, żeby młody człowiek, który spotyka się z różnymi takimi ciekawymi akcjami artystycznymi, żeby po prostu w każdej szkole, w każdej klasie próbować taką iskierkę zapalić. Rzeczywiście u mnie też to się stało. Ja jako uczeń szkoły podstawowej bardzo często występowałem na akademiach i recytowałem wiersze. Występowałem najczęściej z Broniewskich, recytowałem wiersze Broniewskiego. Kiedy kończyłem klasę 8, to wówczas już napisałem pierwszą muzykę, taką mogę powiedzieć teatralną, do przedstawienia, które było zakończeniem roku szkolnego. I od tego się wszystko zaczęło. Dzisiaj teatr oczywiście wygląda inaczej.
Można by tutaj użyć takiego cytatu, że wszystko jest poezją. Oczywiście to cytat Edwarda Stachury. Można go troszeczkę sparafrazować, że wszystko jest twórczą ekspresją i tak jak tutaj koleżanka przed chwilą powiedziała, że wszystko jest teatrem. Ja zgadzam się z tym, że wszystko jest teatrem. Sam o tym się przekonałem, obserwując na przestrzeni wielu lat, właściwie z teatrem profesjonalnym, no jestem związany niemal 40-50 lat i widzę, jak zmieniał się scenariusz każdego widowiska. Również pisałem muzykę do teatrów dramatycznych, tam również te scenariusze ulegały zupełnym zmianom, właściwie tematyka. Kiedyś wielka literatura, wielkie tematy zaczęły schodzić do takiej codzienności, do, można powiedzieć, takich zakamarków ludzkiego życia i wszystko się zmienia. Również zmienia się ta praca z uczniami. Tutaj koleżanka powiedziała o pewnym modelu pracy, bym powiedział pracy takiego zespołu artystycznego, który ma zapewne finanse, ma zapewne lokal do prób, ma zapewne dostęp do strojów, do innych rzeczy, które no, wymagają ogromnych pieniędzy. Ja natomiast chciałbym Państwu zaproponować coś, co osobiście też doświadczyłem i próbowałem to zrobić właśnie w szkole, między innymi w szkole w Czeczewie, ale nie tylko, bo jeszcze w innych miejscach. Mianowicie taki teatr szkolny, który ma tylko 1 godzinę lekcyjną, który nie ma dotacji, który nie ma miejsca na prób i który nie ma strojów. I ten teatr, który właściwie zależy od Państwa wyobraźni, od Państwa charyzmy, od tego, że Państwo sami możecie przynieść tym dzieciom radość, że dzieci mogą, kiedy uda się to przedstawienie zrealizować, przyjdą do Państwa i powiedzą, że udało się. Ja miałem takich sytuacji kilka. Widziałem, kiedy te dzieci, z którymi nigdy bym nie przypuszczał, że uda mi się po prostu wykreować z nich jakieś działania teatralne, jakieś aktorskie, że te dzieci po prostu będą z tego zadowolone, że będą się cieszyły, że to się wszystko nam udało. W teatrze najważniejsza jest praca zespołowa. Tutaj też koleżanka o tym wspomniała, że teatr to nie jest jakieś działanie indywidualne. Ja z moich obserwacji już w teatrze, właśnie w miniaturze, zauważyłem, że teatr zaczyna się od samego wejścia. Przez portiernię wchodziliśmy właśnie na salę prób i właściwie od tego miejsca już zaczynał się teatr. Bo dlaczego od tego miejsca? Dlatego, że tam na tej portierni siedział pan, który wszystko wiedział o tym, co się dzieje w teatrze. I ktokolwiek, tam zresztą była taka centrala i tam ktokolwiek dzwonił, to on umiał na wszystko odpowiedzieć, na wszystkie pytania. Jaki jest repertuar, czy jest ta, czy inna osoba, kiedy są próby. No niesamowite. I to po prostu było właśnie taki element tej pracy zespołowej. Mówi się też, że żeby tworzyć teatr, trzeba mieć serce, czas i pieniądze. Serce dlatego, że trzeba umieć zaangażować do spektaklu wszystkie dzieci. I te, które interesują się teatrem, może za duże słowo teatr, tym naszym projektem, i te, które się nie interesują. Trzeba umieć spróbować do nich dotrzeć właśnie poprzez swoje serce, poprzez właśnie swoją charyzmę. Trzeba mieć dla nich czas. To nie może być po prostu wszystko w biegu, to musi się po prostu odbywać w czasie. Trzeba znaleźć dla każdego dziecka, znaleźć czas, wytłumaczyć im, dlaczego mamy to robić, dlaczego to chcemy zrobić, co przez to osiągniemy, co to nam da. No i pieniądze. Nie pieniądze z jakiejś dotacji, ale pieniądze, które czasami w takiej grupie są dzieci, które
po prostu są, mówiąc krótko, no biedne i mają po prostu kompleksy i trzeba tak zrobić, żeby no ich ewentualnie jakąś taką no, ukrytą dotacją, żeby to dziecko no, nie poczuło się gorsze. Miałem też takie sytuacje, że była dziewczynka, która no, pochodziła z takiej rodziny wielodzietnej, tam było chyba 8 dzieci i miała swoje miejsce w danej klasie, to znaczy to miejsce było raczej takie w kącie. No i kiedy właśnie przystąpiliśmy do pewnego projektu, który ja za chwilę Państwu powiedzą, jakie są kolejne kroki takiego projektu, poprosiłem, żeby właśnie ona napisała właśnie taki projekt, taki pomysł na spektakl. No i oczywiście, jak powiedziałem, w klasie kilkanaścioro dzieci było, chyba 15 czy 16, tylko 3 dzieci napisały taki właśnie taki pomysł na napisanie scenariusza. No i zawsze robiłem w ten sposób, że pytałem klasę, który z tych pomysłów wam się najbardziej podoba. No i właśnie najbardziej podobał się ten pomysł tej dziewczynki, która no, miała takie swoje miejsce w klasie, raczej w kącie, by można powiedzieć. No i ten pomysł potem zrealizowaliśmy jako słuchowisko. No i muszę powiedzieć tak, że dziewczynka to słuchowisko pochwaliła się tym, że takie słuchowisko zrealizowała i dostała się do szkoły średniej. Także również i takie przypadki no, miałem w swojej tej pracy pedagogiczno-teatralnej. Proszę Państwa, teraz kilka takich informacji, które na pewno wiecie, a może teraz Wam powiem po raz pierwszy. W teatrze przygotowanie spektaklu to 35 prób. Każda próba to 4 godziny. Również te próby dzielą się na takie 3 etapy, na próby czytane, przydział ról i tak dalej. To jest mniej więcej 4-5 prób, potem są próby sceniczne, to jest też około 5 do 10 prób. No i potem już są próby takie, można powiedzieć, sceniczne. Do tego się dodaje ruch, muzykę, światło, to jest 20 prób. Razem 35 prób. Natomiast w szkole, jeżeli chcemy przygotować jakiś spektakl, to mamy na semestr 15 tygodni. 15 tygodni. Przygotowanie spektaklu, które ja przygotowałem, to ja przygotowałem spektakle w 8 prób. Oczywiście te moje spektakle to były takie małe, kameralne spektakle, które trwały powiedzmy do 8, 7, 8 minut, ale potrzebowałem do tego 8 prób. I teraz chcę Państwu właśnie zaproponować taką no, pewną strategię, jak można właśnie w tak krótkim czasie przygotować właśnie takie nieduże spektakle właśnie z dziećmi, które są no, znajdują się w klasie, w szkole. I jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć, że oczywiście ci moi uczniowie to byli uczniowie z różnych środowisk, ze środowisk rolniczo-rzemieślniczych, różnych zawodów, urzędnicy, właściciele małych firm i oni po prostu stanowili taką społeczność danej klasy. Była tak mniej więcej ta połowa, taka można powiedzieć symetryczna ilość dziewcząt i chłopców, także w takiej właśnie grupie pracowaliśmy przy tych naszych spektaklach. Też na samym początku no, znaczy zadawałem sobie ja pytanie, czy to się mi uda, ale właśnie że tak powiem, ta moja ciekawość no, została zaspokojona, kiedy ten pierwszy spektakl, który zrealizowałem, że udał się i to dziecko do mnie podeszło właśnie, że powiedziało, że udało się. No, zacząłem robić to przez następne scenariusze i robiłem to przez kilkanaście lat. A więc teraz te etapy właśnie takiego przygotowania najpierw scenariusza.
A więc pierwsza sprawa to jest wybór tematu. Oczywiście ten wybór tematu to musi to być wybór tematu, który dokonujemy przy pomocy wszystkich uczniów, prawda? Wypisujemy na tablicy czy na kartce, prawda? Też mówimy, kiedy to się ma, w jakim czasie to się ma dziać, czy to jest współczesność, czy jakaś historia, czy jakaś fantastyka, ma być to właśnie miejsce, prawda? Czy to ma być właśnie w sklepie, czy na ulicy, czy gdzieś w jakimś innym miejscu. Osoby, ile ma być tych osób, czy to ma być dużo tych osób, czy to ma być kilka osób. Też podział na bohaterów pierwszoplanowych, na epizodycznych i tak dalej. Więc przygotowujemy takie wstępne przygotowanie. No i zaczynamy pisać scenariusz. Mamy te właśnie wszystkie pierwsze notatki, możemy to właśnie, mówię, wypisać na tablicy, po prostu możemy to, czy na kartce każdy uczeń wypisuje i potem przystępujemy do pisania scenariusza. Pierwsze zadanie. Napisz plan wydarzeń. I tutaj proszę, żeby uczniowie napisali 8 punktów, tylko 8 punktów. Potem napisz drugie zadanie. Napisz krótkie opowiadanie według tego planu wydarzeń. Potem uczniowie to piszą. Następny punkt to jest prezentacja napisanych planów. I potem mamy następną część, to jest których z tych tutaj przedstawionych planów czy wydarzeń jest ciekawy. Ten wybór musi być dokonany przez klasę. I potem następuje wybór przez klasę. Mamy podział uczniów na 3 grupy. W tym podziale na 3 grupy, w każdej grupie następuje podział opowiadania na sceny. Uczniowie, czy dzielimy to opowiadanie na sceny, przydzielamy poszczególnym scenom po kilku uczniów. Następny etap to jest pisanie przydział uczniów do napisania dialogów. I potem te wszystkie działania tutaj, które mówię, czyli to napisanie dialogów, zadajemy jako pracę domową. I to wszystko powinno się zmieścić na jednej lekcji. Oczywiście wymaga to, bym powiedział, takiej ogromnej dyscypliny, takiego ogromnego panowania nad klasą. Trzeba spróbować. Mi się udawało to zrobić. To była pierwsza lekcja. Druga to jest prezentacja zadań domowych, odczytanie. I po prostu już w każdej grupie przygotowanie scenariusza na komputerze, rozesłanie do uczniów. Teraz już mamy inne, że tak powiem, możliwości, rozesłanie tego czy drogą mailową, żeby po prostu każde dziecko miało po prostu scenariusz tego spektaklu przed sobą, cały scenariusz, żeby miało. I potem mamy już lekcję trzecią. Od lekcji 3. do 8. lekcji odbywają się próby. I zasada jest jedna, że te próby, na co też zwróciła koleżanka uwagę, tutaj one muszą być niezwykle precyzyjnie zrobione. Po prostu wszystkie dzieci siedzą, powiedzmy z tyłu siedzą, i jeżeli robimy jakąś scenę, w której występują 2 czy 3 osoby, to wszystkie dzieci to obserwują. I potem następuje następna scena, wychodzi, znowu wszyscy obserwują i tak do 8 tych scen, które mamy w scenariuszu. Myślę, że to, mnie to się udawało, że przez te 3 czy 4 lekcje udało się przygotować ten cały scenariusz. Teraz sprawa, czy na pamięć. Czasami było tak, że niektóre dzieci
nauczyły się tekstu na pamięć, niektóre no, był problem, no to trzeba było znaleźć jakiś sposób, żeby no, te dzieci, nie wiem, czy czytały kartkę, czy jakiś miały przedmiot, prawda, który by zasłaniał ten tekst. No tutaj to już zależy od Państwa, tutaj właśnie jakichś pomysłów, które po prostu można wykorzystać, żeby ten spektakl był w miarę no, taki doskonały po prostu, żeby to było rzeczywiście przedstawienie, które ma te cechy, powiedzmy, takiego spektaklu teatralnego. Też jeszcze na jedną rzecz zwróciła koleżanka uwagę, na którą też chciał zwrócić uwagę. Chcę zwrócić uwagę, żeby Państwo nie robili z tych dzieci aktorów. Te dzieci mają być sobą. Tutaj też trzeba tak dobrać uczniów do ról, jakie mają charaktery. Jest jedno dziecko, które no, jest żywe, drugie, które jest mniej energiczne, jedno jest, które no, w ogóle jest takie zamknięte w sobie, no więc zależy od tego właśnie takich cech psychicznych, trzeba dobrać po prostu do roli, żeby to nie było coś wbrew jak gdyby, no tak samo urodę, prawda, jeżeli to jest jakiś król czy królowa, no to wiadomo jak ma wyglądać, jeżeli to ma być jakiś, nie wiem, jakiś zbir, prawda, czy ktoś, to też no, musi jakoś wyglądać. Też jest jeszcze jeden problem, który się na pewno pojawia. Są dzieci, których nic nie interesuje. I tutaj no, też miałem z tym do czynienia i po prostu co zrobić, żeby właśnie te dzieci, że tak powiem, okiełznać, żeby je tutaj, żeby zaangażować je do spektaklu. Ja robiłem w ten sposób, że te dzieci prosiłem, żeby one siadały koło mnie i one pełniły rolę takich organizatorów, takich inspicjentów. One musiały, one po prostu robiły tak zwany porządek, tak jak w teatrze, inspicjent, czyli po prostu co będzie następne, co będzie, kto ma wejść teraz, jakie mają być przedmioty. Wszystko to wcześniej oczywiście trzeba z nimi uzgodnić, właśnie mieć czas, nie na lekcji, tylko gdzieś na przerwie, czy na zajęciach świetlicowych, z nimi to ustalić, wszystko, żeby sobie zapisali, żeby dzieci sobie to zapisały, żeby po prostu no, były zaangażowane, nie muszą nic robić. Były też takie dzieci, które po prostu no, są takie zwariowane, które no, nic ich, nawet ich to też nie zainteresuje. Ja może też jeszcze ciekawostkę, miałem takiego chłopca, który no był tak już, tak go roznosiło, to właściwie no, trudno to jakiekolwiek określenie znaleźć do niego. To jak miałem koncerty, to prosiłem go, żeby on niósł zawsze mój akordeon. I słuchajcie, on tak się tym przejmował, bo on wiedział, że to jest tak ważny instrument dla mnie, on tak go pilnował, że no niemalże jakby niósł jakieś złoto, jakąś skrzynię złota i w ten sposób udało mi się po prostu jakoś jego tutaj zachęcić do tej naszego wspólnego projektu. I tak samo te dzieci właśnie, też jeszcze inny przykład właśnie, miałem też takich, to już w takich starszych klasach, to była 8. klasa, takich rozrabiaków, mówiąc krótko. I oni mówili, że oni w ogóle tam nie wystąpią w tym przedstawieniu, że to ich nie interesuje. No to ja mówię, dobrze, ale słuchajcie, ale ja mam dla was takie zadanie, bo tam jest taka scena i tam się coś dzieje, tam jakieś tam działanie w tej następnej scenie i tam coś tam się wydarzy. To wy musicie tam polecieć, pobiec, zobaczyć, co tam się dzieje. I słuchajcie, ich zadanie było takie, żeby pomiędzy tymi scenami dwaj chłopcy przebiegli właśnie w jedną stronę, za chwilę coś tam, jakiś rumor zrobili i znowu w drugą stronę przebiegli. Słuchajcie, oni się tak tym zajęli, oni tak się wyciszyli, żeby po prostu w odpowiednim momencie i tam zagruchotać tam jakimiś, nie wiem, jakimiś przedmiotami, żeby to zagruchotać, żeby to wszystko było. Naprawdę fantastycznie to nam się udało. Bardzo, bardzo dużo naprawdę takich uczniów, którzy nigdy bym nie przypuszczał, że uda mi się z nimi po prostu współpracować, że zachęcę ich do takiej właśnie pracy
mieli zupełnie inne zainteresowania, przeważnie samochody, prawda, bo to w klasie 8 to jakieś takie tego typu zainteresowania były, czy nawet informatyczne, czy jeszcze jakieś tam inne. No, natomiast tutaj na ten moment właśnie realizacji tych naszych spektakli, no udało mi się po prostu z nimi ładnie współpracować i to jeszcze raz powtórzę, że to Państwa wyobraźnia, właśnie ta umiejętność pracy, którą Państwo macie, tylko że trzeba by, mówiąc, przygotować się do tego, z jakiej strony ja po prostu mam tę grupę, że tak powiem, zaktywizować właśnie do tego mojego projektu. To jest właśnie ta rzecz najważniejsza. Proszę Państwa, kiedy ja wchodziłem do jakiegoś teatru, gdzie jechałem w Polskę, po raz pierwszy jak wchodziłem na salę, to stanąłem na środku i zawsze miałem przed sobą kilkanaście osób, czasami nawet więcej. To zawsze pierwsze to było moje spojrzenie i musiałem od razu wyczytać z ich oczu, żeby zobaczyć, kim oni są. I musiałem się, nie mogłem się pomylić, bo musiałem wiedzieć, jak mam pracować z tą panią, z tamtym panem i tak dalej, i tak dalej. I tak samo tutaj. Państwo, kiedy macie tę klasę, a przecież ją znacie dobrze, bo nie pierwsza lekcja to jest, to musicie wiedzieć, jak tę Kasię, czy tego Franka, czy tego Janka, czy jeszcze tam Zenka, jak macie z nim pracować. Ale to musicie wy wiedzieć. Nie, że dzieci wybiegną na scenę i to będzie bałagan. Po prostu musicie wiedzieć, że Franek to musi tutaj być w tym miejscu, musi stać, czy musi siedzieć koło ciebie, czy jeszcze z tyłu, jeszcze czekać po prostu na swoje wejście, a Kasia już jest na scenie i wszyscy ją obserwują i słuchają, co ona mówi. To trzeba mieć tę siatkę takich właśnie ruchów, to trzeba już mieć wcześniej przygotowane, bo jeżeli tego Państwo nie zrobicie, to będzie bałagan, o którym też mówiła koleżanka właśnie tutaj, że to jest właśnie takie zagrożenie największe, że kiedy po prostu coś robimy właśnie jakiś projekt, większy czy mniejszy, który trwa powiedzmy 2 minuty, czy 5 minut, czy więcej, że po prostu to nam się, te niteczki nam po prostu się wypadną z rąk. To trzeba wcześniej trzeba to po prostu schwycić w ręce, wiedzieć, jak to zrobić, te niteczki, jak po prostu, żeby one nam za daleko nie poszły, czy za blisko, żebyśmy mogli po prostu to zrealizować. To się wszystko, proszę Państwa, udaje, to jest możliwe. Mnie się to udało, zrobiłem kilkanaście, nie wiem, może więcej spektakli, przez wiele lat, naście lat robiłem i nawet te pomysły, to miałem kiedyś taki projekt właśnie, który był zatwierdzony przez Kuratorium Oświaty, taką innowację pedagogiczną i też miałem i różne przeglądy, wizytacje i różne inne rzeczy takie, którzy były obserwatorzy, którzy to obserwowali. Nie dlatego mówię to Państwu, żeby tutaj coś powiedzieć o sobie, tylko po prostu chciałem Państwu zachęcić, że właśnie w ten sposób można właśnie dzieci zaktywizować. Wszystkie dzieci można zaktywizować. Tylko jest jeden warunek, żebyśmy do tego tak się właśnie przygotowali, tak właśnie, tak jak powiedziałem, teatr to jest praca zbiorowa. To są takie klocki, które trzeba odpowiednio poukładać, składać w odpowiedniej kolejności. O, tak bym powiedział. W odpowiedniej kolejności trzeba złożyć ten spektakl, który trwa 2 minuty, czy tam więcej, czy duży spektakl. Nic nie uda się zrobić, proszę Państwa, tak naraz, nie. Tylko trzeba po jednym takim klocku po prostu układać i do niego dostawiać kolejne i wtedy naprawdę powstanie piękna właśnie konstrukcja. I na koniec, proszę Państwa, chciałbym też Państwu zaprezentować rzecz, z której jestem, no tak powiem, no nie chcę powiedzieć, że dumny, bo to jest może niedobre słowo, ale kiedyś przyszły do mnie takie 2 dziewczyny z 8 klasy, takie no,
które miały tam swoje takie swoje miejsce w, że tak powiem, społeczności swojej klasy. Chłopcy się tam w nich podkochiwali, wiem o tym, że tak było. No, dyrektor wszystko musi wiedzieć, prawda, co się dzieje w klasie i w szkole, więc wiedziałem. I one przyszły do mnie i one powiedziały mi, że one napisały piosenkę. No ja mówię, no to cudownie, no słuchajcie, wszyscy tutaj coś robią, zobaczcie, tutaj wasze koleżanki przygotowały spektakl, czy przygotowują spektakl, a to wasza piosenka, no to super, to jeszcze ta piosenka to na koniec będzie taka puenta po prostu tego naszego spektaklu. No i mówią, napisałeś mi piosenkę. To dobrze, to ja mówię, ale teraz nie tylko zostańmy na przerwie, czy tam po lekcjach, przyjdźcie do mnie tam do gabinetu, czy na świetlicę, już nie pamiętam. I przyszły, siadają i proszę Państwa, przynoszą mi 2 linijki. Jesteś dla mnie wszystkim, jesteś dla mnie niebem. No dobrze, mówię, ale to już piosenka jest? No tak, to już jest cała piosenka. No ale przecież piosenka to jest zwrotka, czy to jest zwrotka, to jest refren, to jest przecież może druga zwrotka jeszcze, no refren. Aha, no to jeszcze to trzeba napisać. No i tak ustaliliśmy, mówię, dobrze, piszemy piosenkę, no co ja się bardzo cieszę. Słuchajcie, zadanie domowe, mówię, zobacz, ty napisałeś 2 linijki, zrobimy takie, ja zawsze robiłem takie krateczki, to znaczy, jeżeli jest jakiś wers, to dzieliłem go na sylaby i na przykład w danym wersie było 8 sylab, w drugim wersie było na przykład 6 sylab, to żeby to wszystko zgadzało się muzycznie, już nie wdając się w szczegóły, to mówię, słuchaj, zrób, żeby 3. wers też miał 8 sylab i 4., żeby miał też 6 sylab. No i one, no i jeszcze może jakiś refren dopiszcie, coś, no, tu mówię, taka piękna myśl jest, że tam o miłości, coś takiego, to chyba jest taka piosenka jakaś o przyjaźni, prawda, o miłości, no to spróbujcie jakiś refren napisać. No i szanowni Państwo, i przyszli do mnie następnego dnia, czy tam nie wiem, czy za kilka dni, bo chyba jedna z nich tam znowu zaraz zachorowała, przyszły za jakiś czas, no i przyniosły mi tekst właśnie pierwszej zwrotki. Jesteś dla mnie wszystkim, jesteś dla mnie niebem, kocham cię mocno tak. I druga dziewczyna napisała, bo to napisały 2 dziewczyny, Karolina i Emila. Druga napisała, jesteś dla mnie deszczem, jesteś dla mnie słońcem, kocham cię mocno tak. No i teraz mówię, to już zwrotkę mamy, teraz moi drodzy piszemy refrenik. No i znowu też no, mówię, że pamiętajcie o tej ilości sylab, żeby tam było, żeby to było może coś inaczej, żeby tych sylab było troszeczkę więcej, na przykład żeby było 10 albo 12 sylab w całym refrenie. No i rzeczywiście one przyniosły mi tam troszeczkę, to było takie, można powiedzieć, no, troszkę się to tam nie zgadzało, ale żeśmy razem usiedli, ja im zaproponowałem to czy tam, jakiś mały taki retusz, no i powstał refren. Refren brzmiał tak, lubię, kiedy patrzysz na mnie, lubię, kiedy dzwonisz do mnie, lubię, kiedy jesteś tu, ja po prostu kocham cię. I w ten sposób powstał już, mieliśmy zwrotkę, refren. No to mówię, to teraz jeszcze dopiszmy drugą zwrotkę, dopiszcie drugą zwrotkę, dopisały, oczywiście troszkę tam retusze były i tak dalej, no ale najgorsza to sprawa była melodii. Męczyły się, no to w końcu troszeczkę tam zaczęliśmy jakieś mruczanta po prostu tam, mówię, to zamrucz coś tego, no to ja tam po prostu, to teraz zaproponowałem jakiś fragment melodii, ona też tam mruczy coś, no tak, żeśmy próbowali ten tekst jakoś umuzycznić, no wychodziło to, co wychodziło, troszkę tam zacząłem nad tym myśleć, żeby już nie przedłużać tego wszystkiego, nauczyliśmy się melodii, pojechaliśmy do
studia nagrań do pana Tadeusza Korthalsa, no, znakomitego człowieka, polecam państwu tego człowieka, to złoty człowiek, to jest naprawdę, ma tak ogromne zasługi dla Kaszubszczyzny, dla wszystkiego, dla całego środowiska muzycznego tutaj Pomorza i on z tą swoją cierpliwością taką spróbowaliśmy właśnie zrobić taką tak zwanego pilota, czyli taką prymkę, dograły te, jedna dziewczyna w ogóle, że tak powiem, powiedziała, że ona nie będzie śpiewać, to wziąłem takiego chłopaka, który bardzo ładnie śpiewa i wziąłem go tutaj, mówię, to zaśpiewasz tam zamiast tamtej jednej z tych dziewcząt, będzie drugi głos, pojechaliśmy, ale dziewczyna ta, która nie śpiewała, też pojechała z ciekawości, jak to wygląda. No i moi drodzy państwo, nagraliśmy piosenkę i posłuchajcie, jak ta piosenka brzmi. To nie było to. To było... O, jesteś, to Jesteś. to. Jesteś. Jesteś na mnie, wszystkim jesteś na mnie. Kocham cię mocno tak. Jesteś dla mnie, jesteś dla mnie. Kocham cię mocno tak. Lubię kiedy grasz dla mnie, lubię kiedy dzwonisz do mnie. Lubię kiedy jesteś tu, ja po prostu kocham cię. Lubię kiedy patrzysz na mnie, lubię kiedy dzwonisz do mnie. Lubię kiedy jesteś tu, ja po prostu kocham cię. Jesteś śniący tak dla mnie. Kocham cię mocno tak. Jesteś jak planet wokół mnie kocham cię mocno tak. Lubię kiedy grasz dla mnie, lubię kiedy dzwonisz do mnie. Lubię kiedy jesteś tu, ja po prostu kocham cię. Lubię kiedy patrzysz na mnie, lubię kiedy dzwonisz do mnie. Lubię kiedy jesteś tu, ja po prostu kocham cię. Ja po prostu kocham cię. Proszę państwa, na koniec chcę jeszcze tylko jedną rzecz powiedzieć, że to od państwa wyobraźni, od właśnie państwa charyzmy, od waszego serca, od waszego czasu, który chcecie poświęcić, czy możecie poświęcić dzieciom, to wszystko się uda. I życzę wam, żeby przyszło do was dziecko i powiedziało: udało się, proszę panią, udało się. Dziękuję. Wspaniale, wspaniała puenta. Wielgi Bóg zapłać, Jurku, za te wszystkie wiadła, bardzo cenny. Myślę, że każdy z tych meslów, które ma te sopłedze, po pierwsze wyźny je to, że my to nagrywamy i że my możemy jakoś szkolny wracać do tego. Nie jesteśmy w stanie za jednym takim szkoleniem zapamiętać wszystkiego, ale każdy, który tyłe je,
może sobie później będzie to cały szkolenie dostępny na Akademii Kasiepści, może ta płedze co tym z innymi szkolnymi, powiedzeć im, że taki materiał tyle powstał, wiele cennych uwagów i tak jak no tyle możemy to tak do tego podejść, że są i te proste formy, i te bardziej jakby złożone i od szkolnego wiele zależy. Musi wiedzieć, jakich uczniów, co może z nimi zrobić, ale wyrć zacząć od tych drobnych rzeczy i ty bym chciała powiedzieć, że taką naprawdę najprostszą, która jest to, co ja i doktorny zachęcam i wiem, że dziel szkolnych w tej chwili też z tym, co mierzy i przygotowuje, to jest konkurs, który małego sele na mini playback show. Mamy pieśnię gotową, mamy słowa do tej pieśni, ta pieśnia, w tych słowach my swoja treść i tedy zadaniem uczniów byłoby wymyśleć, jaki piękny, krótki, prosty scenarnik ułożyć do tej pieśni. Takim jednym z mega wama pokazać tyle Weronika Gydała w swoim kanale Rodny Voice i bardzo proszę zasubskrybuj ta sobie ten kanał. Jeśli pojawią się tam nowe pieśnie, to one od razu uwagi so pokażą. Myślę, że to jest taki fajny tyś taki sposób promowania tego, ale z drugiej strony też dywani Weronice takiego motywacji, że skwerno jest wiele subskrybentów, no tak to działa ten YouTube cały, to jest to potrzebne i dla nich to też jest motywacja. I jest przygotowana z pedlem tych pieśnie Kasiepści Letre, one są bardzo widziały uczniom z klasy 6 i wtedy jest pomysł, a zróbmy z tego taki krótki teledysk i oni mieli udbę, jak kiedyś dum letra przedstawić, puśćcie wam taki krótki wyimk, a wtedy pokażę prawie te plakaty, które jeszcze udostępnią tyły ekran, to już taki będzie na końcu nasze taki płykysk, mam udostępniony ekran, myślę, gdzie z tyłem mam, tak, wyimk wam puśćcie, to jest wszystko zrobione naprawdę w niedługim czasu, mamy nyrządza, mamy komórci, możemy, ale tak to, co jest najważniejsze, to, że wiele udbów w tym teledysku prawie pochodzi od moich uczniów, to są ich pomysły, oni chcieli w windze nagrać, oni chcieli nagrać to gdzieś tam na trapach i puśćcie ten wyimk tego utworu wam. Kasiepści język, łez oblewy jest. Jedni wyraz banków język, jak w polskim alfabecie. Kasiepści język, łez oblewy jest. Jedni wyraz banków język, jak w polskim alfabecie. Jejem anosowy, a z blewiąską nazywuny. Tam w Kasiepścim pisie śmie, że te w Polskim dziejeś tyś ze w końcu słowa n. No i tak to wzdrzy, słuchaj, ta cała ta pieśnia, tam tyś link wam wpuścił, jeśli ktoś nie miał z tym do ucinku, z tą pieśnią, wpuścił ją na czace, żeby stamegle. No, bardzo zachęcywam. Słuchaj, ta konkurs dyreje, jeszcze zanim o tym konkursu powiem, to bardzo bym chciała jeszcze powiedzieć, ja mam lista łesów, które są na webinarium, a przynajmniej 7 z tych łesów my tylko miono. Barowa i proszę, te osoby, co wpisały blues, tyły, mam Maria, mego przestrzec co na te miona, tyły je Monika tylko wpisane, Maria, Agnieśka, Kasiebę, nie będę wiedzieć, kto to jest, żeby te wszystkie osoby, które mają blues, miono swoje, Maria, Katarzyna, Ewa, Aurelia, no nie wiem, nazwę skanimum, jeśli bądź tak chcele mieć zaświadczenie, ty własnych, które robi w GODN-ie, ona powie, że ona nie wie, czy to jest ta osoba. Także bardzo proszę, aby na czacie jeszcze, ale przede wszystkim, żeby so jeśli wylogować, zalogować, jeśli sprawdzą ta obecność, żeby konkretnie było miono i nazwisko i żeby mnie to nie uciekło. I teraz wrócę do konkursu. Słuchaj, ta mini playback show.
zrechtowany tyś zleźno te 20 lecygłe z piewnych kwitków, z piewnych kwitci. To je taci zespół, który mynywiący nagrony piesniów, wedony płytków po Kasiepsku, 20 lat dziejają. I latos w czerwicu będziemy obchodzili jubileusz 20 lecy tego karna. I z tyleźno chce, my prawie łegłosele ten pierwszy konkurs na mini playback show. Młetilk, bo taci tyś je waduny spiewnik Młetilk, któren tam są piesnie doky ze Eugeniusia Preczkłewścigłe, a kompozytorów rozmaitych. Baro zachąciwą, jeszcze są 2 niedziele, my ta łódźbę Kasiepścigłe języka, prawie tak wezwaskita ten cias tyś na łódźbie, dzece jak pyra razy oni przesłychają te piesnie, to oni później sami chłedzą i śpiewają, ale naprawdę, uwierz tam, oni mają bardzo ciekawe łódbę, jak pokazać, jak zagrać w tym utworze, jak go ilustrować. I to oni soczeją tyle jakby, że oni są twórcą tego teledysku, dać uczniów, którzy są dobrzy technicznie, żeby oni to nagrywali, żeby oni to montowali. Łeby ci ta jak ta łódźba zostanie dla nich bardzo ciekawy. I dredzi bardzo ważny konkurs, który w cyk prawie rok już jest ogłoszony, był od pierwszego webinaru naszego. Jeszcze uczymy się jeden dredzi dla szkolnych na metodę. Pyra przeszło, ale powiem, że za mało i so zastanawiam, czy je później w przyszłym roku będą chce ten konkurs kontynuować. Ja wiem, że wa naprawdę wspaniałe rzeczy robi ta na łódźbach, że wa sami wymyśli ta wiele ciekawych płemłeców, płedzel ta so z tym przesle to na konkurs, jeszcze na starna Pryczkowska, to wszystko na tym plakacie jest, przeslejta i jeszcze do końca, to jest przedłużony do końca maja, te swoje pryce, materiały, bardzo ciekawe przeszłe tyś prawie w tym tygodniu te płemłece i myślę, że one będą nama wszystkim bardzo służyły. I no te 2 konkursy, mamy jubileusz z piewnych kwitków przed nami, teatry robimy, rechtujemy sobie swoje łódbę na taci prawie zajmę. Jeszcze bym chciała bardzo prosić to, żeby tam wpisać to swoje miono i nazwisko. W cykl dzieją przegdyńścimy strzutku doskonalenia szkolnych. Jeśli my ta jakieś pytania do mnie na stronie GODN-u, tyś je kontakt, może ta pitać, co prawie wczoraj czy zawczoraj tyś do mnie dzwoniały osoby, co pytały awans zawodowy, tyś w tej sprawie mojego wama płemłec, jeśli będą blues młegła, także no bardzo sobie socesia, że teliwaj korzysty z tych naszych webinariów, jakie gida na zyciątku, będą chca tyś dali robić tyś taci stacjonarne szkolenia, ale tyś socesia, że mamy tych ekspertów tyłe, nie dyso na każdy szkolenie stygnąc Jerzy Stachurściłe, kompozytora Kasie Michalście, Eugeniusza. Myślę, że ta wersja tyłe, ta hybrydowa, ona tyś je bardzo nam potrzebna, tym bardziej, że ona je na gruny i możemy do tego wrócić. Zbliżymy się do końca, bardzo serdecznie chcę podziękować Weronice Cejnowie, Eugeniuszowi Pryczkłeścimu, Jerzymu Stachurścimu, Kasie Michalście, być ta śpiąc osób, co złożyło na ten prawie webinar. I słuchajcie, jeszcze bardzo ważna rzecz, we Fulii ta ankieta ewaluacyjna, ona jest w czacie. Bardzo proszę, żeby żadna osoba, która na tyłe była na tym szkoleniu, nie było tak, że nie we Fulii tego. Mnie to jest bardzo potrzebne, ale tyś napisz ta ciągle bez tak cele na przyszły rok. To są bardzo cenne informacje dla mnie, bardzo, no tyś wskazywają, w jaką stronę iść, czy to, co myślę, jest prawdzie dobre. Jeśli raz, myślę, że wszyscy wiadła, które je chce, to je już przekaza. Nagranie bądź na Akademii Kasiepści, ciekume na waji pryce, mini playback show i tyś na płemłece, które robi ta
aby nagryta filmik, aby wykonyta wordwalla, aby learning appsa, aby jeście kahuta, ja ci go z cokolwiek i przeslejta na nasz konkurs, rozrzeszenie bądze w czerwińcu. Jeśli zwildzi Bóg zapłać, dzonko jo baro serdeczno, dzonko jo głescum i dziecia wszyscy go dobrego, idziemy do końca szkołowego roku, a przed nama latowiskłe, a przede wszystkim życzę wam zdrowia i wiele młeców jeszcze do, niech wiedno ka siebie będą na wiedno. Do uzdrzeni. Do uzdrzenia. Bardzo dziękuję i do ucieczki. Do ucieczki. Do ucieczki, Bóg zapłać.